So, bèl bonjou, oben bèl bonswa tout moun ki ka kouté nou asi Radio Côte Caraïbe, kèlanswa la zò yé. Bèl bo, bèl bo. Alò, on bèl fòs pou réalizatè an nou, Dominique Farnab, é asistan a'y, Luc Fetama. Alò, mèsi pou vòt fidélité sur radiocotecaraïbe.com. Donk, sé 24 heures sur 24. Donc, comment vous connecter sur Radio Côte Caraïbe ? Eh bien, tout simplement sur notre site internet, oui, www.radiocotecaraïbe.com, ou alors vous téléchargez notre application Radio Côte Caraïbe, voilà, sur Play Store. Pas encore disponible pour ceux qui possèdent les iPhones, mais sur Play Store, c'est possible. Ou sinon, donc, sur notre site. Alors, téléchargez aussi l'application Radio King ou alors radio.fr. On peut nous écouter aussi sur Radio Line. Le volume. Voilà. Petit souci en direct. En tout cas, merci à vous tous qui êtes connectés. Et donc, que ce soit sur notre plateforme radio ou alors sur la page Facebook, nou ka di zòt, ében, nou kontan. Alors, nous sommes aussi en direct Facebook, effectivement. Alors, pensez à liker notre page, à partager, à vous abonner. Voilà, nous serons plus nombreux. Et sachez que vous pouvez participer à notre émission au 05 90 10 29 45, 05 90 10 29 45. C'est une émission pour tous. C'est Brigitte Mamilone avec vous. Vous êtes dans Lakou Kot Karayib numéro 80. Radio Côte Caraïbe, sé radio. Wi, sé radio an nou. É an ka di, ében, moun-la ki èvè mwen la, Henriette Patrick, mwen ka kriyé Titine. Bèl bonjou. Bonjou Brigitte, bonjou tout koutè, tout koutèz an nou. É an kontan mwen la èvè zòt aprémidi-la. Voilà, sé ansanm, ansanm nou ké, ében, kondui émisyon-lasa, Lakou Kot Karayib niméwo 80 lasa. É dè ki biten nou kay palé jòdi-la ? Alò, aprémidi-la, nou kay palé dè dlo a bouyant. Piskè tout moun pa trapé dlo an menm tan, kijan moun té ka débouyé yo, é apré, é tout moun té bizwen dlo. Tout moun té bizwen dlo, éfèktivman. Voilà. Alò, kijan moun té ka òganizé yo pou trapé dlo ? Ében, nou, sé sa nou ké vwè aprémidi-la. Sé sa nou ké palé aprémidi-la. É nou ké vwè osi kè lè ou vwè moun pa té ni dlo, ében, vi a moun té totalman diféran, en. Té bouskilé. Té bouskilé. Paskè fò ou té ni dlo-la pou té fè ménaj-la fonksyoné. Tout biten-la. Voilà. Alò, ében, sé sa, sé asi dlo nou ké palé adan Lakou Kot Karayib jòdi-la. Alò, nou ka atann zòt, en, zòt ké pé kriyé nou 05 90 10 29 45. Épi, ében, nou ka pati on fwa, on fwa, avè on bèl mòso mizik. Annou bokanté épi envité an nou. Wi, alò, kon nou di, en, nou ka palé dè dlo jòdi-la, nou avè Henriette Patrick. É wi, alò, nou sav kè tout moun bizwen dlo, moun toujou sèvi épi dlo, é pou bwè, pou kuit manjé, pou lavé. Alò, si nou koumansé palé tousuit konsa dè dlo, nou ké di, lè nou ka di pou nou lavé, moun, lè nou ka lavé dlo avan, a pa konyéla, non ? A pa konyéla, sa pa ni, non, sa pa ni ayen an vré, paskè avan, tout biten, sé té on bon jèsyon, nou ka di sa konsa, paskè fò ou té jéré tou sa ou ni, é o mwenn pti détay. Éfèktivman. Paskè moun, lè nou ka palé dè bouyant, il est vrai kè bouyant té toujou ni dlo, en. Wi. Mé adan dé sèktè. Paskè lè ou pati dè Lans a la Barque la, i ni ravin Renoir, ou ka rivé jiska Pon Kola, antretan, tout le nord de Bouillante, an partant du bourg, té byen irigé avè dlo. É dayè, sé poukwa lé pwopriyétè téryen dévlopé zòn-lasa, dè Bouillante, Machette, Desmarais, tout sa. É entre 1703 é 1886, i té ni apéprè sèt abitasyon sikriyè a Bouillante. Dakò. Alò, donk, sé vré kè nou ké vwè, sé abitasyon-lasa, tout sé sèksyon-la a Bouillante, nou ké konstaté kè sé non-la, ben, sé té dé non ka korèsponn avè pwopriyétè téryen-la. Alò, palé ban nou. Alò, Desmarais, Machette, Bois Malher, sé té Malher. Alò, si nou pran dépi Malandi, lè nou ka désann. Alò, Malandi, sé té Langlemont. Ah, la, dakò. Abitasyon Langlemont. Langlemont, anwo Malandi, Bois Malher, té ni Malher, Pigeon, an pa twouvé asi Pigeon, paskè té ni lé Rostand vin apré. A Laliz, té ni on lòt istwa, mé té ni on pwopriyétè téryen la. é Démaré, Turlé, Douénel, wi, é tout sa sé dé non a sèksion Thomas, komin-la. Massieu, tout sé koté-la la, Machette, tout sa té ni dé zabitasion la, kèlkeswa kafé, kakao, é kann é tout sa, moun-la té ka travay anlo asi zòn Bouyant. Dakò. Dayè, Bouyant té ka parèt on zòn asé bien dévlopé, paske Lans a Labak, sé la i té ni on pò d'atach. On pò, pou yo té pé sa fè transpò a machandiz. On bèl kriko la, yo té ka, vwala, pozé sé bato-la. Pozé sé bato-la, é pou yo fè dé transpò, pou yo té pati avè machandiz, kèlkeswa charbon, ptit agrikilti. Bon, la i té pli sèk kon Monchi é Korèy. Mé sé, avan rivé a Monchi é Korèy, toujou a Lans a Labak, sé té on koté osi ola yo té ka réparé bato. Alò, non, mé sa vin apré. Dakò. Mé a Lans a Labak, té ni lé ptit kilti-la pa rapò a dlo-la, ki té adan fon a machin-la, owa ravin Renoir. Owa ravin-la. Mé lé koté lé pli sèk. Kan ou ka di kilti, pa ègzanp, ki kilti nou té ka touvé? Dé pwa, dé mayi, dé sé biten-la. Paske an sav té ni endigo osi. Wi, té ni endigo, paske ou ka touvé vèstij a endigotri-la la toujou, la yo té ka fè blé, pou té transpòté, pou moun té koloré lenj, ke nou ka mèt lenj blan, blé, té ni sa. Té ka rann lenj-la bien blan. Té ka ba lenj-la bèl koulè. Nou sav osi ke Machèt, yo planté anlo kanpèch, paske yo té ka pran kè a kanpèch-la pou té fè koulè wouy-la nou ka vwè la konyéla. Jiska konyéla, si ou mété on mòso kè a kanpèch atè, é dlo tonbé anlè, ou ké vwè koulè-la. Ah wi. Vwala. Alò, toujou pou rèsté o nivo a dlo-la, Machèt osi té ni on marékaj la, pa on marékaj, on mangròv a Machèt, en. Alò, a Machèt. Wi, té ni on gran kannal la, a Machèt, é jis konyéla la, kannal-la la, défwa lè pa ni dlo pon koté, mé ou ka ay a Machèt, ou ka vwè kannal-la, dlo-la, toujou ni dlo adan. Egzaktéman. Donk, dé pwen ki té ni dé marékaj a Bouyant, sé té Centre-Bourg, i té ni apéprè, an vwè maké, 7 èkta dè marékaj, é Palé Tuvier. Bon, yo touvé pa mal. Palé Tuvier ki ka tienn non a'y, éfèktivman, dè plant-la. Plant-la ki té ka pousé adan'y la. Adan mangròv. Vwala. Asi ot choz, yo touvé anlo sous a dlo a Bouyant, ke moun ka èksplwaté jòdla, paske yo sav ke ni dé vèti adan. Mé avan, dlo a marékaj-la pa té potab. Ah ben, sé sa. Pa té potab paske i té ka dévlopé dé maladi é pa mal dè moun tonbé malad a la suit dè sa. Alò, sé vré ke istwa an nou bien rich, en, a Bouyant, paske lè ou ka palé dè Palé Tuvier, ében, sé éfèktivman, sé té on mangròv, on marékaj, é ki fè ke yo konstwi la, mé ke pandan on bon moman, lé zabitan a Palé Tuvier, ében, té ka trapé on rètou a dlo davwa pa rapò a istwa a koté-lasa. Non. Ka i pasé? Sé pa ke yo té ka trapé, yo pa té ka itilizé dlo-la kòm étan dlo pou yo té itilizé. Dlo-la té ka, a on moman doné, avè lanati vin ka détéryoré, dlo-la vin on pwoblèm pou moun Palé Tuvier. Egzaktéman. Paske sèten moun di avan, fò yo té janbé Palé Tuvier la an kanno. Bon, i té ni on rézèv adan osi, paske moun té kay péché adan Palé Tuvier la, é i té ni dèkwa viv. Mé sa yo dékouvè pa la suit, sé ke dèyè do a Palé Tuvier la, té ni on sous a dlo dous ke moun té ka itilizé, moun té ka lavé la, moun té ka pran dlo pou yo bwè é tou sa. Dakò. Mé il faut dire que sé moun-la pa manké dlo. Poukwa? Paske o nò, a pati dè la, té ni anlo, té ni rivyè. É donk, sé sa, sé osi sé pwopriyétè-la, téren-la, itilizé pou yo té ramné dlo anlè abitasyon a yo avè pwòp mwayen a yo. Alò, asi, dapré sa ou ka di nou, donk, asi chak abitasyon-la, yo té ka òganizé yo pou yo té trapé dlo. Pou yo té trapé dlo. Fè lendistri-la tounen. Vwala, tout démaré, ében, sé moun-la té ka itilizé dlo-la, i ka sòti a Twou a Dyab. Pou té bay dlo pijon, Démaré menm, Centre-Bourg. Mé difikilté-la té ka rivé, sé ke lè pou fè dlo-la pati adan dòt komin, é Bouyant té ni anlo montangn, donk sé la difikilté rivé ki fè sèten moun pa té ni dlo. Alò sa vin apré, pou dlo-la té pati, pou dlo-la té pati, tout téritwa-la té ni dlo. Mé avan, sé vré ke asi sé abitasyon-la, donk sé sistèm-la yo té ka mèt an plas la, sé ki sistèm, pa ègzanp? Palé nou dè... Alò, yo té ka mété dé sòt dè moulen. Wi. É avè moulen-la, yo té ka mété dé tiyo, yo té ka fè dé kannal, é yo té ka ramné dlo-la anlè pwopriyété a yo. Sé la nou, sa nou té ka vwè dé sòt dè wou, sa yo té ka kriyé lé wou a ob. A wi, vwala. É la, ou ka twouvé sa toujou, i ni yonn a Laliz toujou. Abitasyon Laliz. Vwala, anlè abitasyon misyé lanmò a déja. Alò, pou moun pa konnèt Laliz, sé, Laliz, sé a Pijon, tou pré dè sant komèsyal la. Egzaktéman. Lè ou ka pasé avan viraj, an plen viraj-la, a dwat o fon la, i ni ankò lé vèstij dè abitasyon-la la. É Laliz, yo ba'y non Laliz, sé paskè sé pa non moun, en, sé pa rapò a Lalizé menm, en. Dakò. Paskè lè sé moun-la té ka travèsé an kanno, aparaman, ti van-la té ka halé yo adan kwen-la la, dèyè do a, i ni on rèstoran la, kwen-la la, sé pou sa yo té ka di, Laliz-la mennen nou la, alò yo ba non Laliz. Dakò, ében, bèl mèsi pou tou sa. Alò, nou ka salyé, ében, Philippe Serin ki ka jwenn nou asi Facebook, ka di nou bonswa, bonswa tout moun. Alò, Henriette, à quand ton entrée au patrimoine de la Guadeloupe ? I ka di'w. Non, an pa fè, alò, an pa té ni tan fin fè travay-la, paskè moun-la i té ka akonpagné mwen la, i pa de ce monde, donk an pa kontinyé. Ah, dakò. Mé bon, sa, i la rèsté la, mé bon. Au patrimoine de la Guadeloupe. Alò, i ka di nou osi, mèsi Philippe, un village du côté de Borbois. An pa sav si sé byen sa. Borbois, sé anwo vilaj. Borbois, ében, avait aussi une source d'eau, i ka di nou. Wi, sé vré. I konnèt sa, sé moun vilaj, wi. Wi, sé moun vilaj. Ében, bèl mèsi. Alò, éfèktivman, en, zòt pé pòté grenn sèl a zòt, zòt ki ka kouté nou, ke sé swa anlè platfòm a radyo-la oubyen asi Facebook, 05 90 10 29 45, oubyen, ében, pa ni pwoblèm, zòt pé adan chat-la, ében, lésé mésaj a zòt, pozé kèsyon a zòt, pòté grenn sèl a zòt, pa ni pwoblèm, an ka rèdi niméwo-la, 05 90 10 29 45. Alò, nou ka kontinyé. Alò, sé vré ke nou di, ou ka di nou, Man Patrick, éfèktivman, ke jan tout téritwa-la, sé abitasyon-la, diféran non a sé moun-la ki rèsté pa rapò a sé non a sèksyon-la, sé té dé non a moun, té dé abitasyon. É sé konsa istwa an nou, ében, nou ka dékouvè alantou a dlo-la, yo té ka oblijé twouvé dé sistèm pou té pé irigé, ében, abitasyon a yo pou té fè'y tounen. Vwala. É lé moun ki, pa ègzanp, moun ki ka travay an abitasyon, lè i ka rantré, i ka pòté on ti kalbas. Ében, lè i ka pati, i ka pati avè on ti kalbas dlo. Dakò. Pou i itilizé lè i rivé a kaz a'y. Épi, sé moun-la té ka maché osi anlo adan bwa-la, paskè pa té ni chimen dévlopé kon aprézan, mé sé moun-la té ka kouté son-la an nati-la. É yo té ka dékouvè dé sous a dlo. Ah, fò di sé moun-la té pli pwòch dè lanati. Yo té pli pwòch dè lanati, yo té ka gadé jan sé pyébwa-la té ka évolié, kay alantou a'y, paskè lè ou ni on sous on koté, ou ka byen vwè alantou a sous-la, ni on sèten vèdi, ni on fréchè. É donk, sé moun-la té ka antrètyenn sé sous-lasa. Dakò. Vwala. Sé sa, é sa té enpòtan, fò pa ou té néglijé'y. Ah ben non, fò pa ou té néglijé'y. É donk, sé moun-la toujou pran swen a sé èspas-lasa, é kè yo té ka bay valè a'y, paskè yo té bizwen'y. Sé sa. Alò, nou ka salyé Suzanne, ki avè nou. Suzanne ka di nou bonsoir depuis Paris. Alò, bèl bonswa, Suzanne. Bonswa, Suzanne. Nou kontan ou avè nou. Alò, nou ka kontinyé, ében, patajé, patajé, en, zòt ki ka kouté nou, en, asi Facebook, asi platfòm a radyo-la, nou kontan. É sirtou, ében, zòt pé kriyé nou 05 90 10 29 45, oubyen lésé mésaj a zòt adan chat-la. Alò, ni on biten kè alantou a dlo-la, ki enpòtan, sé kè moun avan pa té ka gaspiyé dlo. Ah non. Davwa sé té on biten. Sa té two présyé. Ah, mé wi, sa té présyé. É rar. Mé wi. Sirtou pou moun ki té ka rèsté lwen on rivyè oubyen on ravin. É lè ou té ka rèsté tou pré dè on ravin, i té ni on péryòd ravin-la ka koulé. Fò lapli té tonbé pou ravin-la té ni tibren dlo adan. Ah, ben wi. Bon, moun té kay nétwayé lé basen adan ravin, si i ka kenbé dlo pou kè dlo-la té rèsté lè pli lontan. Alò, yo té ka nétwayé basen-la. Yo té ka nétwayé basen-la. Paskè yo sav yo té ké bizwen. Yo sav yo bizwen dlo-la. É yo pa té ka dékouvè'y twòp, paskè pou yo, fò pa solèy-la non plis té vin séché dlo-la adan basen-la. Dakò. Donk, i té vizib, lè ou vwè i té ni on basen on koté, paskè sé moun-la té ka antrètyenn li. Té ka vwè sé on biten yo ka pran swen. É défwa, menm o fon anba wòch-la, yo té pé fouré menm si on ti tenbal pou yo ranmasé dlo, piti, tenbal pa tenbal, é ranpli swa so a yo oubyen kalbas a yo. Ében wi, toujou, toujou pli pré dè lanati. Vwala. Alò, sé vré ke avan, pa ègzanp, éfèktivman, kòm moun té ka pran swen moun, dlo-lasa té présyé. Alò, an ka pran ègzanp a lavé men-la. Lavé men sé on biten nou ka fè aprézan souvan. É mé avan, mwen, nou té ka, jòdla, nou ka gaspiyé anlo dlo, si ou pa di timoun fèmé dlo-la, i pa vit. Bon, lé tèknik menm. Sé té ki pwosédé pou té lavé men-la, pa ègzanp? A ben, fò ou té mété dlo-la adan kwi. É ou ka savoné men a'w an déwò dè kwi-la. Wi. É apré sa, ou ka rensé men a'w adan sa i rès. Mé lè pli souvan, sèlon kantité moun i anndan kaz-la, sé on kwi dlo pou tout moun-la té lavé men a yo. É sé pou sa ou té ka lavé men a'w an déwò dè kwi-la, savoné men a'w. É défwa pa savon, sé on fèy a pyébwa. Wi. Fèy a tomat oubyen on fèy kèlkonk. É ou té ka fwoté an men a'w, é apré sa, ou ka rensé men a'w adan kwi-la. Mé défwa, tout moun-la té ka rensé men a yo adan menm kwi dlo-la. Menm kwi dlo-la, é men a tout moun lavé. É men a tout moun lavé, paskè fò ou té lavé men a'w. É wi. Ryen a vwè avè jòdla. Ayayay. Dlo ka koulé, si ou pa di on moun fèmé dlo-la, i pa fèmé, n'est-ce pas, Jean-Baptiste? Jean-Baptiste ki la avè nou trankilman. Alò, sé menm biten, en, nou ké pran pwosédé a lavé lenj-la. Nou té ka lavé lenj, sé vré ke moun té ka lavé lenj an basin, moun lavé lenj an ravin, moun lavé lenj an rivyè, nou ké vwè sa toutalè, pi nou ké dévlopé sa. An ka pran touswit la, kon lavé men-la, lavé lenj-la an basin-la. Alò, lavé lenj-la an basin-la, sa pa té ka fèt konsa, en? Sa pa té ka fèt konsa. Déja, lenj-la triyé pa lo. É si ou té ni on ti bébé, yo ka koumansé lavé lenj a bébé-la. Avan. Lavé'y, rensé'y, mété'y séché, pasé'y an blé. Paskè bébé-la pli frajil, fò ou té pran swen a lenj a'y otrèman. Apré sa, yo ka koumansé lavé lenj blan. Mé èskè ou ka jété dlo-la? Ou pa jété dlo-la, paskè ou pa ni dlo jété. Menm basin-la. Menm basin-la. É donk, défwa, ti bébé-la ni on ti, sèlon posibilité a fanmi-la, bébé-la ni on ti basin pwòp a'y. Wi. É donk, apré, ou ka lavé lenj blan. Tou sa ki blan, lenj a sòti, biten konsa, lenj a lanmès, tou sa lavé douvan. Mé lenj blan-la lavé byen avan. Kèlkèswa dra, tèt d'oreiller. Paskè avan, konyéla la, ni anlo tèt d'oreiller an koulè, biten konsa. Mé avan, sé té di blan. Blan. É donk, lenj, sé ti lenj an koton la, nou palé dènyèman dè dra, sak a farin. Vwala. É donk, lè ou lavé sé lenj-lasa, apré sa, ou ka lavé lenj a lékòl, lenj a sòti é tousa. Nou ni menm térin-la toujou. Toujou menm térin dlo-la. Si i ka fini, pandan ou ka rensé, ou ka pran dlo a rensaj-la, ou ka transvèsé'y pou pé sa, toujou dlo a rensaj-la pli pwòp ki dlo a lavé-la. Egzaktéman. Toujou, i ni on, kòman, wi, wi, i ka manké, paskè afòs, afòs ou mouyé lenj, i ka fini. Dakò. Donk, au fur et à mesure osi, ou ka rensé, ou ka vidé dlo tibwen pi sal la adan dlo a lavé-la. Wi. É dènyé lenj ou ka lavé, sé lenj lé papa é lé granpè, ou té ka monté an bwa, té ka koupé kann, fè jaden, biten konsa. Sé té lé dènyé lenj ou té ka lavé. Dakò. Alò, nou ka byen vwè ke té ni on pwotokòl pou fè sa, pou pa gaspiyé dlo-la. Pou pa té gaspiyé. Dabò, pa té ni onlo dlo. Pa té ni onlo dlo. Nou ka salyé Marie-Hélène Echau ki ka di nou salut à tous. Nou ka di'w bèl bonswa, Marie-Hélène. Wi, alò Suzanne ka di nou, an té ka lavé ti lenj an mwen adan on ti basin a 7 an. Dépi 7 an, alò pétèt, ti kilòt an mwen. Wi. Ében wi. Ében wi, paskè kòm lavaj-la té ka fèt a la men, wi, é alantou a kaz-la, wi, sa, i té ni on ti koté osi pou té sizé, pou té lavé lenj-la, paskè yo té ka fè on zafè. Swa anlè on ti wòch oubyen on ti ban. Wi, mé yo té ni on zafè a woulé lenj, pou té tiré kras adan. Wi, wi. Yo té ni on zafè a brosé. Donk, ki vé di, pétèt menm si sé té bò kaz-la, mé té ni on wòch pou woulé, on enstalasyon pou lavé lenj-la. Pou woulé lenj-la. É donk, timoun, piti ki ou yé, dépi ou pé fwoté, sé la ou té ka fè aprantisaj a'w, paskè fò ou té vin lavé osi pou té aprann lavé. Egzaktéman. Paskè a okenn moman ou pa té pansé kè dèmen maten té ni on machin a lavé. É donk, fò ou té aprann lavé. Fò ou té aprann rensé lenj-la adan pétèt dé ou twa dlo sèlon lenj-la. Mété'y séché, i té ni on mwayen pou té mété'y séché, pou i pa té pran twòp solèy sèlon koulè a'y. É apré sa, avan ou mété'y an plas, fò ou té ja rèpasé. Rèpasaj-la ka fèt alò avè kawo-la ka chofé si charbon. Wi, wi, wi. Vwala. Alò, ben, tout sa, sé té dé aprantisaj òganizé. É ou té ka aprann an menm tan. Egzaktéman. Éfektivman, moun té ka aprann an menm tan, paske yo té ka transmet fonksionman-la. Fonksionman-la, vwala. Donk, ou té ka grandi adan model ékonomik-la pou pé sa fè sitiasion-la vansé. Ében, bi zafè. Alò, nou ka bien vwè ke, ében, tout zafè a dlo-lasa, sé bien, biten-la bien ki òganizé. Bien òganizé. Alò, nou ké rivé konyéla la, alò, tout dlo-lasa, sé, nou ka vwè ni dlo ka sòti an sous, mé ni osi dlo lapli ka mennen. Alò, lè lapli ka tonbé, ében, moun té ka pòté mannèv pou masé dlo. Moun té ka pòté mannèv, moun té ka, si sé té siklòn, fò té débranché sitèn-la, paske yo té ka nétwayé sitèn-la, yo té ka fè tousa, paske té ni sitèn yo té ka fè avè, moun i pa té pé fè an mason, té ka fè avè lacho. Avè lacho. Lacho é wòch, té ni an tonton mwen, té ni an sitèn konsa. É donk, moun té ka ranmasé dlo, té ni moun té ka mété dlo an ja, moun té ka mété dlo an kalbas. O, é ola sitèn-la té ka sitiyé pa? Sitèn-la té ka sitiyé toujou anba, an pozision anba, dè fason pou lè dlo-la tonbé si tòl-la, pou i ay an sitèn-la. Swa anba oubien an ékilib dèyè kaz-la. Dakò. Oubien douvan, mé anfen, i pa té ka jéné. É i té plasé osi dè fason pou lè ou té nétwayé sitèn-la, dlo i adan té ka koulé an jaden-la. Yo pa té ka jété dlo-la ankò. Dakò. Alò, nou ni Marie-Laure Panou, sé kouman? Pa vré bien. Marie-Laure Panzou. Panzou? Wi. Sé sa? I ka di, eskizé mwen si an ka kòché non-la, i ka di, coucou Henriette, très intéressant. Mèsi, mèsi. Alò, nou ka kontinyé, zò ka ban nou fòs-la, davwa si zò ka touvé sa entérésan, zò pé patisipé osi pou pòté grenn sèl a zòt, paske sa nou ka di, ben, zò pé anrichi, alò konplété, sa enpòtan. Alò, an ka bay niméwo-la, 05 90 10 29 45, oubien adan chat-la, zò ka maké kèstion a zòt, oubien pòté grenn sèl a zòt, pa ni pwoblèm, sa ki fè nou plézi. Alò, mé adan zafè a dlo a lapli-la, mwen anvi rivé osi asi lèfèt ke, ében, moun té ka anki bengné dirèkteman anba lapli-la. Alò, lè ou vwè lapli té ka tonbé, ében, sé té lè moman pou té kouri anba lapli, é fanmi a'w pa té ka di'w ayen, paske pou yo, lapli sé on bénédiksion, é donk ou ka bénéfisié dè moman-lasa. Wi. É zanfan té ka jwé, ka kouri anba lapli an menm tan. É défwa, ou té ka jis tiré lenj a'w pou té kouri anba lapli-la. Dirèkteman. É pou pa té mouyé lenj a'w, pou té viré mété anlè'w. Vwala. Alò, swa ou té ka pran on ti fèy pou savonné'w, oubien ou tou. Alò, sé toultan, sé menm métòd-la. Sé té fèy a bwa, lè ou pa ni savon a dispozision a'w, é ou ka kiré po a'w avè savon, avè pawoka, avè tou sa ou jwenn, fèy a tomadòz, tou sa. Wi. É donk, ou té bien bengné. Wi. Ou té bien bengné. Vwala, nou té ka itilizé dlo a lapli-la dirèkteman. Dirèkteman. Ében, nou ka fè on ti pòz, nou ka di lé moun ki konèkté avè nou, rèsté konèkté, nou ka viré on fwa an fwa, a toutalè, asi Radio Côte Caraïbe, adan Lakou Côte Caraïbe. Bonjour, c'est Luc Feta. Je fais confiance à Radio Côte Caraïbe, j'adhère, je partage. Radio Côte Caraïbe, sé radio nou. Annou bokanté épi envité an nou. Wi, ében, nou ka di tout moun ki konèkté bèl mèsi, nou adan Lakou Kòt Karayib é nou ka palé dè dlo a bouyant. É wi, sé vré kè tout moun pa trapé dlo an menm tan, kijan moun té ka fè, é tout moun té bizwen dlo. Alò, èvè Henriette Patrick, ki sé on madanm ki enmé istwa toubònman, ében, nou ka dékatyé sijé-lasa, é nou ka envité zòt a bokanté èvè nou, pa ni pwoblèm, pòté grenn sèl a zòt, ében, sa ki pi entérésan ankò. Alò, nou ka woudi zòt, en, téléfòn-la, 05 90 10 29 45, oubyen lésé mésaj a zòt adan chat-la, é nou ké pé bokanté. Alò, nou ka kontinyé? Ben wi. É wi, alò sé vré kè, ében, ola moun té ka pran dlo, nou kay vwè sa, davwa nou palé dè lapli, nou palé dè sous. Alò, palé nou dè sous-la, paskè sous-la pa té ka twouvé toupré dè kaz a moun. Mwen, pèsonèlman, an pa vwè sé sous-la i té a pwoksimité koté nou la. Wi. Paskè fò ou té monté adan wotè vilaj pou té vwè'y. É parapòt a la vou té ka rété. Parapòt a la mwen ka rété a Monchi. Mé sé on tant a papa mwen ki di mwen kè té ni on sous a vilaj, yo té ka kriyé sous a Mara. É moun té kay chayé dlo-la, sé sètènman dè tala Seren palé nou. É té ni on sous osi yo té ka kriyé Dégouté. A wi, sous dégouté. Donk, sous-lasa, fò ou té pati lannuit ay chèché dlo an sèl fen pou té ni tan viré lè landèmen maten. Paskè kòm sé té gout a gout i té ka tonbé, moun té kay paré kalbas a yo, oubyen so a dlo a yo, anba gout a dlo-la, pou yo té ranmasé tibren dlo si yo pa té vlé ay chèché dlo, swa an rivyè Bojann, ou alò an ravin o fanm, lè yo té ay an bwa, an monté an foré. Dakò. Alò, palé ban nou davwa, éfèktivman, ou ka palé nou dè rivyè Bojann. Ki vé di moun té ka sòti vilaj, pa ègzanp, é té kay an rivyè Bojann a Vieux-Habitants, a pyé? Alò, wi, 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 4 kilomèt. É pa té ni chimen, 4 kilomèt a pyé san soulyé osi, en. Alò, chimen-la? Alò, sé té tras. Sé moun-la té ka maché an tras. Alò, ki vé di piti a piti, yo konstwi an tras konsa ki fè kè... Mé il faut dire que lè nou palé dè dlo koté nò, pa té ni pwoblèm kon asi vilaj Monchi, Matòn é Korèy. Sa té pli konpliké paskè... Ou vé di asi vilaj Matòn, Korèy, sa té pli konpliké? É Monchi, sa té pli konpliké. Déja paskè pa té ni chimen, sé té zafè a tras-la pou té chèché dlo-la. Mé pou té twouvé an rivyè pou moun Monchi, Matòn é Korèy, fò ou té ay an rivyè Bojann. Wè, wè, pa si koté-lasa, pa si, fò ou té rètouné si koté sid. Wi. É moun vilaj, pou yo té ay o dlo osi, fò yo té pran dé chimen bwa, pou yo té ay an rivyè Bojann. Mé yo pa té ka désann anba, kon moun Monchi té ka ay anba Bojann pran dlo, yo té ka pran dlo anho Bojann. Dakò, sé vré. Alò, sé sa ou ka di la pou nou sitiyé nou, sé vré kè dépi Malandi, nou ni rivyè, nou ni Lòsto, apré nou ni Bouso, nou ni rivyè, nou ni rivyè Bwa Malè, nou ni Bwa Malè. Wi, wi, sé menm rivyè Lòsto. Apré nou ni rivyè di Bou. Rivyè di Bou. Nou ni Ravin Toma. Apré sa, avan, wi, nou ni Ravin Toma, Masyé. Masyé, vwala. É apré Masyé, nou ni Toma, Ravin Toma menm. É wi, donk tou sa sé dé dlo ka koulé konsa. Dlo té ka koulé, menm si yo pa té ka koulé fò, mé ou té ka twouvé dlo a Masyé, ou té ka twouvé dlo a Toma. É éfèktivman, apati dè Korèy, apati dè Korèy, sé té ti ravin, pa té ni dlo ka koulé fòs. Sa té pi konpliké. Lézòt, kon koté nò. Alò, rakonté nou ka moun té ka fè. Fò moun-la té débouyé. Alò, fò moun-la té débouyé yo. Donk, tou sa ki gran lésiv, biten konsa, fò ou té ay an rivyè Bojann lavé. Bon, ou alò, si lapli tonbé, ranmasé dlo. 4 kilomèt pasé anba bwa-la. Wi, 4 kilomèt. Alò, mé sa sé pito moun vilaj ki té ka pasé pa bwa-la pou yo té ay. Paskè jiskan 1946, wi, zafè a chimen, pa té ni sa vilaj, sa té konpliké la. Sé té sa nou ka kriyé tras oubyen ti chimen chyen, sétadi, an fonksyon dè la ou té ka rèsté, ou té ka fè on ti dékoupaj pou té rivé koté'w. Dakò. Yo té ka kriyé sa ti chimen chyen. Alò, sé moun-la té ka débouyé yo kon yo té pé. É dlo té ni onlo valè a lépòk pou moun i té ka rèsté vilaj. Paskè vilaj té an wotè. É lè yo koumansé ka irigé lè bou apati dè dlo sé pwopriyétè-la téryen té ka itilizé, yo koumansé ka mèt fontèn. Wi. Mé vilaj Monchi é Korèy pa bénéfisyé dè avantaj-lasa. Dakò. Yo rèsté pòv an dlo. A wi, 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 wi. Sa té pi konpliké pou yo. É donk, sa té pi konpliké. É sé moun-la rèsté ka chayé dlo pou tout bézwen a yo. A wè. Vwala. Chayé dlo ki vé di fè trajé-lasa. Fè trajé-la, toulé jou. Pakou-lasa. Lè yo ka monté an bwa, yo ka pran an bwa-la. Lè yo pa an bwa, lè timoun sòti lékòl, yo ka pran chimen, an pasan pa lanklo vilaj, é yo té kay chaché dlo-la a Bojann. Adan ki biten? Alò, yo té ka pran kalbas, yo té ka pran so, yo té ka pran damjan, yo té ka pran sa yo té ni kòm, pa té ni zafè a boutèy kon aprézan. Yo té ka pran sa yo té ni kòm istansil pou yo té ay chèché dlo. Alò, adan, nou ni Suzanne ka di nou, Suzanne toujou konèkté avè nou, bèl mèsi, ka di nou té ni ravin Falèz osi, é wi, a Falèz, donk sa sé éfèktivman, nou pa palé dè tout lé falèz, paskè i ni ravin Pijon, i ni plizyè ti ravin. É sé pou sa an di, talè-la la, sé moun-la té ka maché an bwa-la, mé yo té ka kouté nati-la, paskè apati dè sansibilité-la yo té ni avè lanati, yo té ka chaché lé pwen dlo, lé sous a dlo. Dakò. É yo té ka itilizé sa pou bézwen a yo. Dakò. Alò, nou ka rivé asi sé moun-la ka pati asi tras-la, ka pòté kalbas, damjan, tousa, pou rivé adan rivyè Bojann la. Rivyè Bojann pou yo té chèché. Mé sa ki entérésan adan sa, sé kè sé moun-la té ka mennen zanfan a yo osi. Yo té ka ni osi asi trajé-la, asi pakou-la, dé ti piébwa té ka sèvi yo osi. Alò, lè nou fè pakou-la pou nou té konprann, paske sa té ka mandé on réfleksion, paske lè ou té ka palé èvè moun vilaj. Alò, lè ou ka di nou fè pakou-la, sé ki moun? Sétadi, an té adan asosiasion Jébwa, é nou té ka chaché a konnet istwa a Bouyant an jénéral, é sé dayè pou sa an té rankontré Martellus Ladino Boug Pwent-Nwa, ki té ka édé mwen asi travay-la an té ka fè la. Rechèch-la. É donk, i té ka palé nou de òganizasion a sé moun-la, jan sé moun-la té òganizé, jan yo té ka fè pou yo té débouyé kò a yo. É réfleksion-la té koumansé asi chapel vilaj, paske chapel vilaj konstwi osi avè dlo moun ay chayé pou yo té konstwi chapel-la. Yo chayé dlo-la ola? An Riviè Bojann. An Riviè Bojann. Yo té kay pran dlo adan so pou yo té konstwi chapel vilaj. Alò, on bel solidarité fet la. Donk, alò la, sé sa, paske lè Raymond Guillot rivé a Bouyant, i konprann démach a sé moun-la osi. Alò, Raymond Guillot, fo di, sé ansien mè de Bouyant, i resté kanmenm 30 an mè a Bouyant, é i fè dé zaksion non selman solidè, mé dé zaksion imèn. Wi, wi, sé sa. Paske i konprann soufrans a popilasion-la. Alò, fo di, i rivé direktè d'ékol. Alò, i rivé direktè d'ékol. É lè i rivé direktè d'ékol, dé ou twa tan apré sa, i té trapé maladi-la, é sa entèpélé'y. I té maladi, trapé palidism. Palidism-la, é sa entèpélé'y. É i di non, mé non, mé alò, tou sa, sé dé maladi moun té ka trapé pa rapò a pati de dlo-la i té ka dòmi an bou-la é an palétuvier-la. Sé sa, sé sa. Vwala. Alò, vwala. É donk, sa entèpélé'y, é antan k'édikatè osi, i té ka gadé réaksion a popilasion-la. É lè nou rankontré'y, sa resté'y konmsi on soufrans adan, paske nou té rankontré'y an 2005, é i té ka palé de sa konsi sé on moun i té ka soufè de sa i té vwè toujou. Sétadi maladi-la, soufrans-la é tou. É i vwè osi mank de skolarizasion a zanfan, ti moun-la pa té skolarizé, mé i vwè osi ke sé té pwoblèm a dlo-la ki té ka fè ke sé moun-la pa té skolarizé. Alò, ki vé di nou té ka bien vwè ke konsékans a lefèt pa té ni dlo adan pa té ni dlo an lé wotè konsa, lé wotè konsa. Pa té ni dlo dan lé wotè. Sé moun-la pa té ka voyé zanfan lékol, piske yo pa té ni ijyèn-la. Lé si pé i té kay lékol, pa té ni, paske adan on ékri i fè avè fanmi a'y, i té ka di té ni dé sal de klas, yonn té ni 35 ou 40 timoun, é lòt-la té ni 31 timoun. Donk, pou on gran popilasion, a pa té anlo. A wi, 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 sé sa. A pa té anlo timoun. Wi, wi. Alò, i té ni pou i té ni on travay a fè pa rapò a sa. I té ni on travay a fè. É réfleksion a'y pòté alantou a sa. É lè i vin éli mè an 1953. 1953. 1953. Sé sa i mété kòm aksion. Wi. Priyorité. Fè dlo rivé a vilaj pou té dévlopé sektè-la, ba moun tout chans a yo pou timoun a yo té réyisi é pou i té ni on sikilasion ka fèt. Paske vilaj sé té on kwen, nou pa di anklavé, si ou vlé, mé sé té on sektè de mawonaj. Dakò, dakò. Apré labolision de lesklavaj, é sé moun-la rèsté adan kondision-la. Dakò. Donk, fò ou té sòti sé moun-la adan sa pou té fè yo rètwouvé, si ou vlé, le sens de la civilité. Wi, pou yo té pou yo té plis ouvè. Paske dotan plis, sé té on pèp ki té, i rann li kont ke sé moun-la té ni trè entélijan, trè solidè, i dékouvè dé talan adan sé moun-la, é sé pou sa sa entérésé'y, é dayè sé sa i fè répitasion a'y, sé sektè-la sa ki fè répitasion a'y a Bouyant, paske i montré sé moun-la kapasité a'y la. Wi, sa ka fè nou fè tibwen istwa, éfektivman, sa trè entérésan davwa, éfektivman, a pa pou sa, pou ayen ke i ba katié-lasa non, Vilaj Delgrès. Vilaj Delgrès, sé pa rapò a istwa a lesklavaj. Egzaktéman. Paske i twouvé dé tras de kontrebandié dèyè do a Vilaj. É i rèfè trasé'y, si bien ke i ni on tras ka mennen'w an travèsé-la. Wi. É ou pé ay a Pwent-Nwa, ou pé ay Peti-Bou, an pasan pa la, mé bon, i pa a lorijin a tout sé tras-la, sé dé tras egzistan. Wi. Yo té ka kriyé sa dé vwa de kominikasion. Egzaktéman. Té ka pèmèt, ben, moun té ka jwenn, moun té ka jwenn, moun té ka échanjé. Vwala. É adan sé vwa-lasa, a pa lé gran chèf ki té ka monté la, sé té moun, sé té lé gèryé. Wi. Vwala. Si ou pa té sav sa ou té ka chèché la, ou pa té kay. Ében wi, ében sé entérésan. Ében nou asi, ében nou adan Lakou Kòt Karayib, é nou ka aprann pa mal dè biten adan émisyon-lasa, nou ka palé dè dlo. É nou ni Philippe Serin ka di nou, alò, ou ké di nou, en, dapré sa Philippe ka di nou, Henriette, un élément très important dans une des sections de Bouillante, c'est que à Village, il y avait trois fontaines qui permettaient aux personnes de prendre de l'eau près de la salle polyvalente, chez les Félix et à Plateau Village. Alò wi, mé sa rivé byen apré. Sétadi ke sé apré aksyon ke Guillot té mèt an plas, ke... J'entends une sonnerie. Ke dlo rivé la. Wi. É dlo rivé la an 1961. Alò, ou palé nou dè priyorité a Raymond Guillot dè fè dlo rivé a Vilaj. Mé wi. Alò, donk, alò, i mèt pwojé-a an ègzékisyon. Alò, dépi lè i rivé, i éli mè an 1953, i di i kay fè dlo rivé Vilaj. Wi. Mé pa té ni mwayen fè dlo pasé anba, paske pa ni lé mwayen tèknik kon aprézan, wi, pa té ni ponp, pa té ni ayen. Kijan ou kay fè dlo monté Vilaj, paske pa ni chimen, pa ni sa. Alò, kòm sé moun-lan té ka an bwa, yo té ka di yo vwè dlo an bwa-la. Wi. I di li osi, i kay an bwa pou i ay chaché la dlo-la yé. Dakò. É sé konsa, i pati èvè sé moun-lan i té ni jaden an bwa-la, é i ay a la rechèch dè dlo-la, wi, dè sé sous-la. Wi. É yo tonbé si Ravine aux Femmes. Alò, an pa sav poukwa yo té ka kriyé Ravine aux Femmes, mé sé la yo rivé é i kay vwè sous-la. Vwala. Alò, avè lé konséyé i té ni é la solidarité a moun Vilaj. Wi, paske té ni anlo bénévola osi, dakò, sé moun-lan té anvi dlo-la. É lé moun ke nou rankontré, apré nou rankontré misyé Guillot, nou rankontré sèten moun ki palé nou dè sa, ében, sé moun-lan té ému aux larmes. Wi. Paske yo pa té ba sa valè okèl yo anki sav yo ay chaché dlo, dlo rivé Vilaj. Mé yo menm pa tèlman arété yo asi aksyon-la. Yo sav yo fè on bèl aksyon, mé apré sa, paske aksyon-lasa, kanmenm, sa pèmèt sé moun-lan trapé dlo. É sé lè nou vin, nou ay entèvyouvé Guillot, é apré sa, Guillot ban nou lé non, misyé Guillot ban nou lé non a moun ki té adan aksyon-la, sa i té ja pati, nou mandé madanm a yo kijan yo viv sa. Dayè, nou té fè on ti montaj avè sa, é dè ti montaj-la, mé bon, malérèzman, lé zentèmpéri fè ke ti montaj-la, i pati an lanmè. Ah. Alò, nou pèd li, mé, wi, wi. Mé an ka pansé yo ké rètwouvé dé, paske sé vré ke sé dé ansyen sistèm a stokaj, mé an ka pansé yo, nou pé arivé a rètwouvé. Mé sa té trè entérésan paske a lépòk, nou té fè rankontré anlo moun, misyé Cognier Isbert ki té travay adan dlo-la. Nou té palé avè madanm a Evenao Pandor, sé té madanm a on moun ki té akonpanyé Raymond Guillot. Jean-Luc té fè on kou, vwala, nou té rankontré a Bidoz é byen dòt moun ankò, a Benzoar, tousa, dé moun ki té akonpanyé Raymond Guillot. Wi, ki té viv avanti-lasa. É ki pa té ni a lépòk, sa té tèlman difisil ba yo, yo pa té ni konfyans adan démach-la, mé yo pa pèd èspwa. É donk, yo alé, yo montré Raymond Guillot la sous-la té yé, Ravine aux Femmes. É a pati dè la, i fè'y akonpanyé avè dé zenjényè, dé moun konpétan, é i di i vlé dlo-la rivé Vilaj. Donk, lè moun vwè sa, yo di, mé i fou. É poutan, non, i fè, pou yo té évité sèten mòn, paske ni on mòn a Vilaj yo ka kriyé mòn Sirèl. Mòn Sirèl, dè Kabrilé. Pa sa, sé paske sirèl isi. Mé yo fè an sòt ke pou yo té kontouné mòn-lasa, pasé sé tiyo-la dan dé branch a bwa, pou i té rèsté a lékilib. Dakò. Fò dlo-la té pasé, donk fò tiyo-la té pasé dé koté, vrèman. É i té ka èspliké ke moun pann adan branch a bwa, moun pasé falèz é tousa, mé fò dlo-la té, tiyo-la té pasé. Pou yo té fè tiyo-la pasé, pou dlo-la té rivé a Vilaj. Yo ay chèché lwen toubònman. É yo ay chèché lwen, mé an pa ni kilométraj-la, paske an pa sonjé twò. Antouka, sé ékri-la nou ni la ka di nou ke dlo-la sòti éfèktivman dan Ravine aux Femmes, en. Ravine aux Femmes. É donk, yo rivé a Plato Vilaj èvè'y. Mé Raymond Guillot menm pa té ka atann li ke dlo-la té ké rivé osi vit. Wi, wi. Paskè li té adan démach a pwofésè a'y, é sé kriyé yo vin kriyé'y pou yo di, mi dlo-la rivé. Jou-la dlo-la rivé. Jou-la dlo-la rivé. An 1961. An 1961, je crois c'est en... Le 28 octobre. 28 octobre 1961. Wè, wè, wè. É donk, i rakonté nou ke lè i rivé Vilaj, apré i fin fè lékòl, i rivé Vilaj, i touvé tout plato Vilaj té ranpli èvè bouji limé. Oh la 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 la. Sa sé té adan kwayans a sé moun lafwa yo, épi on mwayen pou moun té ka, alò, donk, ka di mwen, moun té ka pléré a gwo dlo. Wi, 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 moun té ka pléré, moun koulé plis dlo ki dlo-la menm ki rivé Vilaj-la. É donk, mé moun té ka vwè ke yo fin maché tout maché-lasa. Vwala. Épi sa fè osi ke an ka raplé mwen, tant an mwen té di mwen konsa, kòmkwa yo rèsté 1 an ka limé bouji tou lé jou. Yo arété limé bouji, sé lè yo kriyé yo 1 an apré, le 22 juin 1962, pou yo té di, mi on boyin tonbé a déyè. Dakò. Donk sé a moman-lasa, yo oryanté biten a yo si on lòt kòz. On lòt kòz. Dakò. Vwala. Mé sé moun-la té kontan. Sé té on évènman toubònman. É donk, pou revin a sa Serin di, wi, sé a pati de la, paske il faut dire que kanalizasion-lasa, apré siklòn 1964, wi, tout té tonbé. Ah, donk sa vlé di ke yo répèd sa ki té ja enstalé. Sa ki té ja enstalé. Mé kon Guy yo té ka di, en, sé lafwa é la bòn volonté ki té ka pòté'y. An vwè sa. É donk, i pati chèché dé sibvansion, wi, pou té pèmèt motivé, fè dlo rivé, paske pou li, pou té édiké moun, fò té ni dlo. Alò, rèsté la, sa entérésan toubònman. Alò, nou ni Suzanne ka di nou, ében, nous avons une spécialiste de l'eau, mwen enmé sa. Alò, sa entérésan toubònman. É Suzanne ka di nou osi ke li té ka rèsté a Falèz, owa granmè a'y. Wi. É i té ka chèché dlo owa ansien kolèj-la, a CEG la, yo té ka di. Wi, davwa té ni dé fontèn ki té enstalé é dé sitèn osi, paske adan tout konstriksion, Raymond Guillot té fè on devwa de mété sitèn owa lé lié piblik. Pou té pèmèt o moun de trapé dlo-la, wi, paske likid-la té présié. Li té présié. Pa ègzanp, moun kou Baril, Falèz, té ka désann an kolèj-la, pran dlo. Owa fontèn-la. Lè i mété fontèn a Vilaj, té ni twa fontèn. On lavwa, lavwa-la, la, vèstij a lavwa-la la toujou, en. Lavwa-la, i tounen a Dardonnel, a Vilaj. Dakò. Alò, rèsté si sa toujou. Alò, nou ka fè on ti kanpo é nou ka rèvin talè asi istwa dlo-lasa, davwa sa entérésan toubònman. É nou ké kontinié asi dlo-la a Vilaj ki rivé on bèl évènman toubònman. Alò, nou ka fè on ti kanpo, nou ka kouté on bèl mòso mizik, Dlo èvè Dominique Coco. Annou alé. Merci à mes frères, merci. Koulè, réyèl. Nèg Gwadala, réyèl sé fanm. Nèg a kòlcha-la, nèg a lanmou-la, doubout anfan la, wo, wo. Dlo, lapli, dlo rivyè, lavé tjè an mwen, é nanm an mwen, dlo. Dlo lanmè, koulé asi mwen, é salé an mwen. Dlo pé sòti a syèl an mwen, dlo pé koulé asi jou an mwen. Lasa sé pou lavi an mwen, sé mwen pléré. Pozé avè lawouté, apré lanmou, dlo kasé, sa sé osi vi an mwen, pikan kay an mwen. Oh, wi. Dlo, lapli, dlo rivyè, lavé tjè an mwen, é nanm an mwen, dlo péyi, dlo lanmè, koulé asi mwen, salé dlo péyi, dlo ayè an mwen ralimé, èskizé pa vini. Dlo vlé gadé, paskè ou sav mwen enmé. Ki pozé avè lawouzé, apré lanmou, jan nou ka swé. Dlo, dlo, dlo. Dlo, dlo, dlo. Dlo, dlo, dlo. Dlo, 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 dlo. Radio Côte Caraïbe, sé radio an nou. Je fais confiance à Radio Côte Caraïbe. J'adhère et je partage. Radio Côte Caraïbe, sé radio an nou. Annou bokanté épi envité an nou. Wi, nou adan lakou Kòt Karayib é nou ka palé dè, ben, dlo a Bouyant, dlo. Nou sav ke sé on likid byen présyé, byen enpòtan toubòlman. É, ben, moun té ka pran swen a'y. É nou ka vwè ke nou té ka palé, ben, dè jan dlo-la rivé a vilaj. É davwa, ben, sé té on koté ola sa té pli kòsé pou té fè dlo-la rivé. Pou té fè dlo-la rivé. É vwala, alò nou té asi lèfèt ke moun-la té kontan. Moun-la té kontan. Toubòlman. É sa diré apéprè an 1961, nou di. 61, wi. Sa diré jiska an 62. A, dakò. É on mové tan té alé, té démonté sistèm-la. Sistèm-la. É fò yo té rèpran sa a zéwo. Rèpran sa. Alò, nou ké rèvini asi rèpran-la toutalè. Nou ka rèmèsyé tout moun ki konèkté avè nou asi Radio Côte Caraïbe. É nou ka, ben, di zòt ke zòt pé, ben, patisipé osi avè nou, kriyé nou. É nou ni on moun avè nou an téléfòn-la. Bèl bonjou. Wè, bèl bonjou, sé mwen menm. A, sé Jean-Claude ki avè nou, Jean-Claude Malo. A wè, an ka kouté Titine, é vou an plis. Èske ou ka tann Titine? Nou pa ka tann, nou pa ni rètou, èske, atann. An pa tann. Ében, sa ka fè nou plézi. Alò, atann. An té bizwen di, sé kat sitèn i té ni. Ou ka tann, Titine? Ni on sitèn adan tounan-la, lè tiyo-la ka sòti an bwa-la. Wi. Lè ou koumansé désann, i ni yonn i kaché an bwa-la, jistèman. Dakò. Vwala. Alò, é apré sa, ou ni twa, ou té ni yonn koté Lé Félix, dakò? Ou té ni yonn koté sal polivalant la, i la toujou. Mé ou té ni yonn koté lékòl Vilaj. Yo kasé. É sé la moun Monchi té ka pran dlo a yo, a pòté chayé dlo si tèt. Wi, é mwen menm lokazyon chayé dlo si tèt-la pou té pòté an Monchi, paskè yo pa té ko mèt an Monchi. Ou chayé dlo dè ola, ola ou chayé'y? Dépi? An chayé dlo dè koté lékòl-la, dan sitèn-la, koté lékòl-la. É pòté an Monchi, paskè yo pa té ko mété dlo-la a Monchi. A wè, ében, vrèman, sé tout moun té ka chayé dlo. Épi sa ka rèfè mwen rètounen. An té ni 10 an, préfé-la, sé té préfé Bonhomme, Guillot té mè, é yo ban mwen fè diskou dè rèmèsiman pou préfé-la. É Éric Promeneur, i fè pou mè-la, diskou-la. An ka rèvwè sal-la, sal-lasa, i ka twouvé'y lè ou kité lé gason, ou kay koté lé fi a lépòk, sé dènyé sal-la, dènyé sal-la, an ka palé gran lékòl-la, wi, ki fèt an 59. É nou antré lékòl adan an 59. Tou nèf. Wè, tou nèf. É an ni lokazyon vwè wòch an fè, paskè nou té maché, on moman nou té maché pou nou té ay vwè ola tiyo-la ka pasé, é nou vwè yo té rivé a fouyé, a piké wòch an fè, pou té piké tiyo é pou té fè dlo-la rivé a Vilaj, kwa. Wi. Ou té patisipé osi ? Non. Mwen ? Non, ou vwè sa. Li vwè sa. An vwè sa, an pa patisipé. Dakò, ou vwè sa. Wi, wi. 10 an té ni. Wi, ou té piti, wi, sé sa. Mé, a ben, ou ka sonjé sa, éfèktivman. Wè. A wè, sa maké mwen, paskè Wòch an Fè. Lè ou ka gadé istwa dlo a Bouyant menm, lè nou té o pouvwa, nou trapé on gran kriz de lo, en. Wi. Épi ki fè jòdi jou sé Bouyant ki ni mwens pwoblèm a dlo adan sé komin-la. Wi, paskè Jean-Claude Malo, vou, éfèktivman, ou adan mandati a'w, sé de 2008 a 2014, éfèktivman. Wè. Alò, wi, té ni pwoblèm a dlo. Alò, ka ki pasé ? Paskè sé vré kè aparaman, i ni on moman, ni on péryòd ola zò fè on entèvansyon pou zafè a dlo-la té stabilizé, paskè té ka ni onlo koupi. Wi, té ni onlo koupi, wi, mé té ni on éboulman, piskè dlo-la ki ka sèvi komin Bouyant, sitou si Pijon, Malandyé, tousa, ében, sé on dlo an sirfas, a Twa Dyab. Wi. É lè, donk, té ni on gwo ébouleman ki fè moun Bouyant té ni dlo mawon, kwa. On bon moman san, wi, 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 san dlo, san dlo, bon dlo-la. Vwala. Donk, an patisipé adan, mé poukwa an patisipé adan, sé kè an ka gadé, an té ni 10 an, té an dlo-la, on jan. Lè an vin mè, an twouvé mwen adan dlo-la. Apré sa, nou fè asosyasyon pou défann dlo, paskè sa pa té bon. Wi. É mi an ka twouvé mwen konyéla ka adan prézidan komisyon sivéyans a dlo. Alò, chay pou dlo pa chayé, en. Wi, wi. Sé sa, sé sa. Sétadi, dépi tou piti ou konsèné adan zafè a dlo-lasa, donk, ou angajé. Wi, wi. Ében, nou ka di'w bèl mèsi davwa, ben, ou pòté grenn sèl a'w osi, é sa entérésan toubònman, sé konsa, nou ka... Alò, ceci étant, sa ki entérésan, sé kè patrimwàn-la, sa ka fè an plézi, an ka di sa fò, wo é fò. Sa ka fè an plézi dè tann Titine, paskè an ka di sé on madanm i ni onlo mémwa. Wi. Wi, wi, wi. Fò i entérésé a patrimwàn-la pli plis, pli plis, pli plis. Wi, sé fòs a'y sa. Wi, sé fòs a'y ki entérésé, é sa ka fè nou plézi dè patajé sa avè'y adan Lakou Kòt Karayib. É an ni on pansé pou Monique Touraine, paskè lè i té avè nou, i té pé èt avè nou, i té ka akonpanyé Titine pou yo té fè rèchèch si patrimwàn. Tout à fait, tout à fait, wi. Mèsi. Mèsi Titine ankò, mèsi Radio Kòt Karayib. Bèl mèsi. Mèsi anpil. Ében, nou ka kontinyé. Mèsi Jean-Claude Malo. Vwala. Ében, nou ka vwè, en, sa entérésan. Jean-Claude Malo di nou a 10 an, i té fè on diskou, davwa tousa pa rapò a dlo. Pa rapò a dlo. Paskè moun-la té ba dlo-la onlo valè, paskè déja vilaj té, pa rapò a konfigirasyon a vilaj, sa té konpliké dè ni dlo a vilaj. Wi. An pa menm di moun Monchi, paskè Monchi, yo té ni plis aksesibilité pou yo té ay a Vieux-Habitants, a Bojann. Donk, mé pou vilaj, lè ou sòti Bojann avè, ou fè 4 kilomèt pou pòté dlo, sa pa té fasil. Wi. É dè pafwa, lè ou rivé an chimen, si sé on kalbas ou ni, kalbas-la tonbé, i kasé, fò ou viré chèché dlo, paskè pa té kèsyon pou pa té pòté dlo an kaz-la. Ayayay. Alò, lè nou fè pakou-la, nou twouvé on moun, Cabarrus Pierre-Marie, ki té ka èspliké nou kijan lè yo té kay o dlo, yo té ka pran on pyébwa yo ka kriyé ti fèy. Egzaktéman. É yo té ka mété swa anlè so-la oubyen anlè tèt a kalbas-la, pou menm si ou vwè yo té kouri, wi, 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 dlo-la pa té ka tonbé. Wè, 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 wè. Té ka itilizé tèknik a fèy-la. Bon, yo pa té ni soulyé, yo té pé fè on kout zòtèy, mé dlo-la pa té ka tonbé. A, mi bèl tèknik toubònman. Donk, sé té on tèknik yo té ka itilizé pou té pwotéjé dlo-la, paskè yo sòti chaché lwen, wi, wi, pa lè yo près rivé pou dlo-la tonbé. Donk, vwala. Sa bèl, sa bèl. Alò, sé vré kè ou té ka di nou kè dlo-la, ében, lè i té rivé a vilaj an 1961, sa té bèl, sé té lajwa é tousa. I rivé, mé i pa rèsté onlo tan. I pa rèsté onlo tan, akòz dè mové tan. Wi. Mé Guillot té ni lavolonté dè ay pi lwen èvè zafè a dlo-la. Wi. É donk, i prévwa, i mété dé pwojé an plas. Wi. É i prévwa la lajan té yé owa Léta pou té pé sa fè an sòt kè yo twouvé dé matéryèl pi pèfòman, vwala, pi pèfòman pou té konstwi lé rézèvwa a dlo. Vwala, èvè plis rézistans. É èvè plis rézistans pou pa té pran dlo-la, kon Jean-Claude Malo di, an sirfas. Wi. É mété dé bak dè trètman pou pèmèt dlo-la rivé pou moun té ni dlo potab. Sa nou ka kriyé jòdla dlo potab. Dakò. É sé a pati dè la kè sa démaré. Avan sa, pa té ni dlo potab. Dakò, paskè prèmyé dlo-la i té rivé la, moun pa té ka bwè'y. A wi, yo té ka bwè'y, paskè in fwa i rivé, yo lésé'y koulé tibren adan tiyo-la. Yo té ka bwè'y, piskè lè yo té monté chèché'y an bwa, sé menm dlo-la. Wi, sé té menm dlo-la. É dlo-la rivé tou pré kaz. Wi, ayayay. Menm si ou té lésé'y, ou té filtré'y, ou té bouyi'y, ta ti bébé, fò yo té bouyi'y. Wi, wi. Pou yo té ba ti bébé-la li, mé ou té ka bwè dlo-la. Dakò. Alò, lè, éfèktivman, donk, sé fontèn-la enstalé, tousa. Alò, sé a pati dè la osi, yo vwè kè lè yo ka rapwoché dlo-la dèyè kaz, mé kòm ou poko ni zafè sistèm pou chak moun ni on wobinè an kaz a yo, yo kréyé lé fontèn. Vwala. Alò, lé prèmyé fontèn ki kréyé, sé a Vilaj. Wi. Apré sa, yo konstwi lé sitèn anba lé klas lékòl, paskè o fur é a mezi yo té ka konstwi klas lékòl, mé Guillot té ni lè sousi dè mèt dé gran bak, dé gran sitèn adan lékòl-la. É lè ou ké vwè lékòl Vilaj, i ni on gran sitèn té ka fè longè a tout sal dé fi. Sirfas-la, sal-la. Sirfas-la, i té ni on gran sitèn la, tout moun té pé ay pran dlo. I té ka ranpli dlo lapli. É an Boula té ni sitèn, Pijon té ni on sitèn, an pa menm sav si yo pa lésé sa la toujou, an pa sav. Mé alantou a lékòl, té ni sitèn. Dakò. Pou té itilizé, pou té fè. É menm lè ou vwè i té ni manké dlo, ében, ou té ka vwè sé fanm dè sèvis-la té ka ay pran dlo avè so a yo pou yo té lavé vésèl, pou yo té fè tousa. La, donk, nou ka byen vwè kè tousa pèmèt kè, ében, zanfan té pé ay lékòl, zanfan té pé ay lékòl, é sa fè osi kè yo dévlopé lé lékòl a Bouyant, ki fè kolèj Bouyant, sé té prèmyé kolèj ki té ni an Kòt Souvan. Egzaktéman. Adan zòn-lasa. Wi, wi, éfèktivman. Wi. Ében, nou ka byen vwè kè, ben, tousa, sé on volonté osi, en, politik, en. Wi, on volonté. Wi. I té ka di sa osi, en, é menm lè nou ay vwè'y, i palé avè nou, i di mwen, i di nou konsa, kòmkwa i té ni sa kòm arm. Wi. Volonté a'y é lafwa. Wi, wi. Paskè lè ou anvi fè on biten, dè lenstan ou mété lafwa douvan, la bòn volonté, ou ka rivé, fò pa ou abandoné, ou ka rivé. Vwala. Ében, nou ka byen vwè, sé sa, an fèt, la politik, sé osi le bien public, sé tout moun, sé la volonté de servir. La volonté de servir, l'amour pour son peuple. Exactement. Épi koté imanis. Limen, imen. Sa bèl. Ében, sé asi bèl pawòl-lasa, nou ka fè on ti kanpo, nou ka kouté on bèl mòso mizik, alò sé Pa ni dlo, annou kouté sa, é nou ka rèvini on fwa, on fwa, rèsté konèkté asi Radio Côte Caraïbe. Bèl mèsi. Pa ni dlo, an pa ni dlo, pa ni dlo, an pa ni dlo. Pa ni dlo, an pa ni dlo, lapli pa tonbé koté an mwen. An ka mandé lé répondè, pou lé répondè ban mwen lokans. An ka mandé lé tanbouyé, konyé ka-la, pou mwen pé ba zòt déba. Pa ni dlo, an pa ni dlo, pa ni dlo, an pa ni dlo. Pa ni dlo, an pa ni dlo, lapli pa tonbé koté an mwen. Woy, ni dé twa jou pa tini dlo ka koulé an wobiné an mwen. An ka mandé ka ki pasé, ka ki rivé, poukwa dlo-la ra konsa. Pa ni dlo, an pa ni dlo, pa ni dlo, an pa ni dlo. Pa ni dlo, an pa ni dlo, lapli pa tonbé koté an mwen. Woy, dépi jiyé jis an désanm, lapli ka tonbé, ya kontinyé. Rivyè débòdé, bèt ka néyé, moun ka hélé, lanmwé yo mélé. Apenn, apenn karèm rivé, ja pa ni dlo, é moun ozabwa é kò a yo. Pa ni dlo, an pa ni dlo, pa ni dlo, an pa ni dlo. Pa ni dlo, an pa ni dlo, lapli pa tonbé koté an mwen. Woy, kriyé la Compagnie des Eaux, kriyé préfé é désidè, pou mandé yo pou ki rézon, kijan sa fè, poukwa dlo-la ra konsa. Pa ni dlo, an pa ni dlo, pa ni dlo, an pa ni dlo. Pa ni dlo, an pa ni dlo, lapli pa tonbé koté an mwen. A Toubannan, asi Sentwòz, lapli ka tonbé, ya kontinyé. Pou ni ki ta janbé Pon Gaba, rivé an Granntè, on gout dlo vé pa tonbé. Pa ni dlo, an pa ni dlo, pa ni dlo, an pa ni dlo. Ay, sé sa. Pa ni dlo, an pa ni dlo, lapli pa tonbé koté an mwen. An téléfoné la météo, poukisa lapli vé pa tonbé? Ni 3 mwa mwen ka véyé a lorizon, pon gout dlo pa ka rivé. Pa ni dlo, an pa ni dlo, pa ni dlo, an pa ni dlo. Pa ni dlo, an pa ni dlo, lapli pa tonbé koté an mwen. O, tiyo a dlo-la menm pèsé, tiyo ka fui, tiyo wouyé. Sé konsa dlo-la ka gaspiyé, ki fè si jòdla pa ni dlo a kaz an mwen. Pa ni dlo, an pa ni dlo. on jou i pa ni dlo. Lendi, zabim pa tini. Madi, bonnalo pa ni dlo. Mèkrèdi, oh, kannal pa tini. Jédi, oh, sé moul ki pa ni. Vandrèdi, oh, Sentàn pa tini dlo. Sanmdi, oh, Sen-Franswa pa ni. Dimanch, woy, kanta Pò-Lwi é Lans Bètran, on simenn san dlo sé ti afè pou Marcel. Pa ni dlo, an pa ni dlo, pa ni dlo, an pa ni dlo. Pa ni dlo, an pa ni dlo. Radio Côte Caraïbe, sé radio an nou. Hello, hello, c'est Sinou. Je fais confiance à Radio Côte Caraïbe. J'adhère et je partage. Radio Côte Caraïbe, sé radio an nou. Annou bokanté épi envité an nou. Wi, nou kontan, nou adan lakou Kòt Karayib, nou ka palé dè dlo, nou ka di tout moun ki konèkté avè nou, enben, bèl mèsi. Alò, nou ka salyé, nou ka roudi an bèl mèsi pou Suzanne, Philippe Serin, Marie-Laure, Raymond Abéli, Jean-Claude Malo, ben, ki avè nou. Sylvia Luce osi ka di nou bèl bonswa. Bèl bonswa, Sylvia. Alò, nou ka palé dè dlo a Bouyant, éfèktivman, sé on zafè davwa téritwa-la, dépi, si nou ka pran dépi le nò, vwala, tibren alimanté an rivyè é tousa, donk, ni anlo ravin. É tandis ke o nivo a vilaj, Monchi, Matòn, zòn-lasa, sé pito sèk é mwens rivyè. Mwens, mwens aksésib osi. Mwens aksésib, paske an wotè, tousa. É éfèktivman, enben, nou té ka palé dè bèl avanti-lasa, ola mè-la, Raymond Guillot, té vlé mèt pwojé-lasa an avan, davwa pòté dlo-la a vilaj. I vwè bout, an 1961, dlo-la rivé, nou vwè ke trapé mové tan, sa démonté, i rèfè pati ankò travay-la avè dé enjényè, dé moun, yo mété an plas, ben, on travay dè konfòtman pou, é ni dé fontèn yo enstalé. Yo enstalé dé fontèn. Wi, dé gran rézèvwa. I ni lé gran rézèvwa. Apré sa, yo fè lavwa-la, wi, ki a Dardonnel. Alò, on lavwa davwa moun té kay lavé dlo an rivyè, moun, sa pa té two entérésan pou moun té lavé. É pou té édé moun osi, sé té on kèsyon d'èd, en. Yo mété, yo enstalé dé bak. Alò, an pa chonjé konbyen bak, en, mé alò, eskizé mwen, en, sé ke antretan, Herman vin jwenn nou, Herman Farnab, i la avè nou. Bèl bonswa. Byen, bonswa. Ka nou fè? Byen. Ében, dakò, i avè nou, ben, nou kontan ou ké bokanté avè nou osi pa rapò a sa. Alò, nou ka di, nou ka kontinyé. Alò, i té fè lavwa-la, é an pa sav konbyen bak i té ni, en, mé an ka chonjé, lé moun té ka rètwouvé yo an lavwa-la, é yo té ka lavé. Dizon, si té ni kat bak, ou ka fè an sòt pou lavé lenj a'w, pou lésé plas pou dòt. Ou alò, pandan on moun ka lavé asi bak-la, paske i té ni on sòt dè sipò pou té dépozé lenj mouyé la, ében, dòt moun té ka lavé akoté, adan basin a yo. Alò, on lavwa, sa té ni on fonksyònman byen patikilyé, té ni on moun té ka okipé dè sa? Alò wi, té ni, an pa sav, sé paske misyé Cogné té bokou enpliké adan zafè a dlo-la. Sé té madanm a'y té rèsponsab dè antrètyen a lavwa-la, apré tout moun té fin, dayè, yo ni on kaz la toujou, en, akoté, é yo té ka rèsté la. É sé i té ka antrètyenn èspas-la alantou, lè moun té fin lavé, pou sa té toujou pwòp é akéyan. Dakò. Wè. Alò, donk, nou ka byen vwè ke ni dé konstriksyon yo mèt an plas, toujou pa rapò a kolèktif-la, pou dlo, pou dlo aksésib a moun. Pou dlo aksésib a moun é pou moun té soufè mwens osi. Vwala. Paske chimen vilaj menm, dapré mwen, Raymond Guillot atann la départemantalizasyon an 1977 ou 73, an pa byen chonjé, pou té fè chimen vilaj é chimen Bwa Malè. Dakò. Paske la, sé té, la, kon yo ka di'w, sé té tras. É donk, sé péryòd-lasa ki pèmèt dévlopman a chimen vilaj. Dakò. Ki ka rivé jiska Gwo Figyé kon i la la. Wi, tousa, sé té pou moun té, sa té pi aksésib. Pou sa té pi aksésib a moun. Wi, alò, nou kontan zò ka bokanté épi nou, asi Facebook, nou ka ni dé mésaj. Philippe Serin ka di nou ke lavoir plis douch osi, en. Wi, té ni douch osi. Sa enpòtan. Wi, sa enpòtan, wi, wi, davwa i sav té ni douch-la la, é ke moun té pé douché osi. Sa té byen ékipé. Ah, dakò. A pa té lavoir, douch é twalèt, wè. Ében, dakò. Alò, i té ni, Suzanne ka di nou, château d'eau a Falèz, dé château d'eau, yo té ka mèt dé château d'eau osi. Alò, yo konstwi sa apré, dan lé zanné fen 60, 70. Yo konstwi sé château d'eau-la, té ni Ho Malandur, Falèz, Vilaj, Monchi, Lanclos, é sa i té vin enpòtan apré sa, sé rèliyé lé tiyotri, wi, pou té pèmèt tout sé rézèvwa-la té ranpli prèsk an menm tan. Dakò. Alò, nou ni on apèl, nou ka fè rèsté la, nou pa ka pèd sa nou ka di, nou ka pran apèl-la. Alo, bèl bonjou. Wi, bonswa. Ben, bonswa. Ki moun ki avè nou? Mé sé Jean-Luc. Jean-Luc. Ében, sa bèl, Jean-Luc. Alò, palé ban nou. Wi, an fèt, paskè kòm an té patisipé, je crois, an 2005, adan manifèstasyon-la, la nou ka mété moun vilaj an valè. Wi. La nou té ka mété dlo osi, jan moun vilaj té ka, an fèt, jan dlo-la rivé a vilaj. Wi. É an té patisipé adan montaj-la, adan tout. Exactement. De film-la ke Titine té ka palé nou la. Voilà. Wi. Mé sé on film ke mwen ni, i asi an disk di an mwen. Wi. Malérèzman, ke an pèd li. Ah. Wè, mé bon, sa ka fè mwen pansé ke fò mwen rètounen si disk di-la-sa é chèché film-la. Très bien, Jean-Luc. Paskè sa pou nou di si dlo-la, lè ou ka palé dè dlo, ou ka palé dè listwa, ou ka palé dè sitiyasyon sosyal a moun, ou ka palé dè aménajman di téritwa. Sé sa. É ou ka palé dè solidarité ki pé ni ant le nord et le sud. Wi. Paskè le nord a Bouillante, i trè imid, é le sud, lè ou pasé Toma, i trè sèk. É i pé pa ni dévlopman téritwa si pa ni ékilib. Wi. É an ka kwè ke pou moun fè politik, fò ou konprann istwa a komin a'w, wi, istwa a katyé a'w, istwa a péyi a'w. É sé sa ki ka pèmèt vou dè konprann an ki jan ou ka aménajé, ki chwa ou ka fè, ki chwa politik ou ka fè, pou pèmèt ke moun ki an péyi a'w, moun ki an komin a'w, ki an katyé a'w, viv myé. Chèché le bien-être. Exactement. É lè nou ka palé jòdla dè istwa a dlo, mèsi Radio Côte Caraïbe. Mèsi osi Lakou Côte Caraïbe, paskè sé émisyon-lasa ki piti a piti ki pèmèt pou konprann istwa an nou, mé osi dè ay chèché, ay konprann ki stil d'évolisyon ke nou dwèt ni. Wi. É an ka kwè ke lè ou ni Titine, ou ni Herman, asi plato-la, ben, vou menm la, wi, sa ka démontré ke i ni on travay ki té fèt avan. É moun ki la, asi plato-la la, sé moun ki pé pòté an konésans ba pèp Bouillante. Tout à fait, tout à fait. Sé pa pou ayen. Wi. Ében, bèl mèsi, Jean-Luc, en. Sé sa an té vlé di, sé sa. Wi, wi, wi. Mèsi, Jean-Luc. Mèsi. Wi, sé sa. Mé ou sav, Jean-Luc, lè nou ka vwè kijan Raymond Guiot li, i mèt an plas, paskè lè i rivé, i vwè ke moun té ka soufè, i vwè zafè a maladi-la, zafè a dlo-la té ka manké la, zanfan pa té kay lékòl, chimen té ka manké. Tousa, sé té pou té pèmèt popilasyon-la, ében, byen, pé santi yo byen, pou yo pé sikilé, pou yo pé enstwi yo, pou yo pé dévlopé. Sé sa, le bien commun. Alò, i ni on biten pou nou di, sé ke lè Raymond Guiot té vlé siprimé ma an bou-la, i ay rékipéré tè andidan falèz. Mé sa pou nou sav osi, sé ke le bourg menm, le bourg, si ou aménajé an fason, ou ké riské, an 20 an, 30 an, menm an 10 an, menm an 5 an, le bourg ké rètounen marékaj. Padavwa, paskè sa i fè, i té ja marékaj. Wi. É sé paskè yo konblé'y ki fè jòdla i ka vin jan i yé la. Mé ou ni dévlopman a jéotèmi ki fèt asi kounyé-la la. Vwala. Sé dlo ankò, sé dlo cho ankò. É fò nou ké fè atansyon ki tip dè dévlopman nou ka mété an bou-la. Wi. Èskè bou-la pa mérité chanjé? Èskè aktivité kè nou ka mété adan'y, i sé konsa pou i yé? I ni kèk kèsyon la pou nou pozé dan lavni. Wi. É jòdla osi, an ka pwofité jòdla, paskè adan réfleksyon mwen, èskè nou pé pa prévwa, pandan kè nou ka pèd, paskè lé komin ka pèd rèsous, èskè nou pa ni mwayen kréyé an vil, an vil nouvèl, konpozé dè Pwentnwa, dè Bouyant é dè Vilaj? Dakò. Ében, jòdla, dapré mwen, sé si sa pou nou travay, paskè Bouyant pa an kanton jòdla. Mé fò nou prévwa paskè lè bou pa sèten, vi évolisyon a jéotèmi, i ni an réfleksion a mennen la. Wi, sé sa. É nou ka palé dè dlo, en. Wi, nou ka palé dè dlo. Nou ka palé dè dlo, nou ka palé dè aménajman é nou ka palé dè ki vizion a komin an nou. Exactement. Paske sé vré ke tout biten-la ka évolié, é donk an fonksion a konfigirasion, évolision a sosiété-la, éfektivman, tout biten, dé biten a répansé. Voilà. Wi. Tout à fait. Totalman, wi. É le wol an politisien, sé pa dè di ke an fè chimen, an fè sesi, an 50 an, ki jan Lagwadloup, ki jan Bouyon ké yé. Wi. É vwala, vwala nou travay a radio-la, sé sa. Sé dè fouyé adan listwa an nou, pou nou vwè an ki jan, ola nou kay. Exactement. Ki jan sa té yé, ola nou sòti, ola nou kalé. Voilà. Voilà. Ében, bel mèsi, Jean-Luc, pou réfleksion-an. Ében, mèsi pou zot osi. É mèsi, Jean-Luc. Kontinié a travay si ki jan pou nou fè, pou nou kontinié péyi-la, fè péyi-la avansé. Fè péyi-la avansé, sé sa menm. Sé vré. Paske pa rapò a sa Jean-Luc ka di, mwen avè Jean-Luc, nou travay anlo ansanm. Wi. Mé pa rapò a sa Jean-Luc ka di, éfektivman, i ni an réalité, paske nou ka bien vwè, lè ou vwè, i ni anlo dlo, konsa, Palétuvier-la, sé ka vin on zòn a risk, paske dlo ka monté, sé dé tranché yo krézé pou té fè évakiasion a dlo. Mé an fwa, si sé lanmè i bouché sòti a dlo-la, ében, Palétuvier-la toujou plen dlo. Alò, pétet bou-la osi, é an ka sonjé, yo té émet on avi défavorab sou lékol di bou, ki konstwi anlè on zòn marékajez é an plis dlo cho. Wi, pou té tiré timoun-la, anfen, bon. Wi. É sé vré ke sé éfektivman réfleksion-la lansé. Donk, réfleksion-la lansé. Paske pa té ni santral jéotèrmik avan. Pa té ni sa, é donk, sé té dé ti sous a chalè moun té ka vwè pa-si, pa-la. É Raymond Guillot ki té vlé éradiké palidizm-la, i alé, i graté Tou Atif-la. Wi, a Falèz, a sa ki Point de Vue aprézan. Sa ki Point de Vue aprézan. É i pran tè-la, i konblé bou-la. A Monchi osi té ni on kayè a tuf konsa, la téren foutbòl-la yé a Monchi, yo pran tout matéryo-lasa, yo konblé Palétuvier-la. Mé sa pa stab. Sé pa on matéryo stab pou di sa la vitam aeternam. Voilà, sé sa. Voilà. Ében, sé sa, sé réfleksion-la lansé. Ében, réfleksion-la lansé. Alò, vou, Herman, sé vré ke vou, aprézan, ou pa kon Titine o nivo a Monchi, vilaj, vou, sé plito asi le nò, wi, ola sé Galette. Wi, ében, Galette té non lavwa, piske Titine té ka éniméré toutalè-la sé lavwa-la. Galette té non lavwa, an ka y pansé fizikman, i la ankò, i ka ègzisté, i pa ka koulé dlo, mé i ka ègzisté. Apré, ou té ka twouvé on lavwa a koté Pon Pijon la, ou alé Falop, té ni on gran lavwa. Wi. É té ni osi on pakèt ti fontèn entèmédiè, moun té ka pran dlo an fontèn, té ni on fontèn koté boulanjé-la, la ou wè katié-la, té ni fontèn enpé patou, é moun té ka chèché dlo, lè dlo té rivé. É an kouté Jean-Luc palé toutalè-la, sa fè vrèman politik, paske moun Bouillante té vin kontan, moun Bouillante, sitiasion a yo té amélioré, é sa fè politik a Guillot ki ègzisté pandan dé karantèn d'années. 30 an. 30 an, mè Bouillante. Voilà, ében, sé sa. Alò, Suzanne avè nou, en, nou kontan Suzanne, Suzanne la toubòlman, Suzanne ka di nou, ah, j'ai pas menti, j'ai vu ça, hein, les fontaines et tout ça, i té ka chayé dlo. Wi, wi. Alò, voilà, nou ni Lina Racon osi ki la avè nou, sa ka vwè Suzanne ka di, salut Lina Racon. Ében, nou kontan, zò konèkté avè nou, bèl mèsi. Alò, ében, nou ka kontinié davwa Raymond Abéli pozé on kèstion, alò, tini on dig a dlo a vilaj toujou. Sé sa, sé sa? On dig, i vé di on château d'eau, pétèt? Lè i ka di dig a dlo. Sé fontèn-la. Wi. Sé fontèn-la. Yo té ka di dig avan. Alò, si ou pé konplété, Raymond, on dig? Dig-la, sé té lé fontèn. Dakò. Lé gwo fontèn té enstalé, wi. Paske yo kasé talay apré Man Pandore la. Wi. Mé an pasan, talay ou alé Félix la, la toujou, é talay a Plato la, la osi, ensi ke talay pli wo anba la, la osi. Dakò, sé sa. Ében wi. Alò wi, ében, éfektivman, ni moun ki chayé dlo, chayé dlo. É dlo té ka mandé nou an kijan moun té ka chayé dlo apati dè fontèn-la. Wi, moun té ka chayé dlo adan fontèn-la, ou té ka ay avè so a'w, avè bidon a'w, avè kalbas a'w. É ou té ka pòté dlo-la an kaz-la. Wi, sé sa. Moun té ka fè lakyé pou té, zanfan. Wi. Zanfan té ka fè lakyé épi so a yo pou té vin, pou té ranpli. Vwala. Épi, alò, pa egzanp, si Galette palé di, wi, té ni kanmenm, a lépòk, lé rivyè pa té kon aprézan. Lé rivyè vin enpé poliyé paskè moun viré fè kaz pli ho, lasénisman pa térib. É donk, mé a lépòk, moun té kay chèché dlo an rivyè. Kon moun vilaj té kay chèché'y lwen, wi, a Bojan, dé la, mé nou, sa té pli fasil ban nou dè ay chèché dlo a Pijon, pa egzanp. Wi, wi, yo pa té ni tou sa chez yo. Yo pa té, épi i té a pla osi. Wi. I té avantaj-la, i té a pla. Menm si ou ni pyé, mé ou a pla. Wi, wi. Mwen té ka rété an fon Malandi, an fon Malandi, fò an té ay chèché an rivyè Galette kanmenm. É pa té ni limyè, pa té ni ayen. Wi. É ou té kay chèché dlo lè maten avan ou ay lékòl. Wi. É ou ka viré chèché dlo lè swa apré ou sòti lékòl. Wi, Suzanne té ka di nou sa, i chayé dlo osi, éfektivman. I té ka di nou ke zanfan té ni pa a yo osi, lè maten avan ou té ay lékòl, fò ou té ay chèché dlo. É ou té ka fè sa adan on anbyans, en. Paskè ou té ni ékip a'w pou ka maché pou ay chèché dlo-la, é pou alé viré, sa té ka fèt adan anbyans. Wi. Alò, Raymond ka mété, sé on résèptè pou té ralyé dlo-la an bwa. Dig-la, sé té on résèptè. Wi, sé té on... Yo konstwi, anfen, a lépòk, an pa sav, mé lè nou té rankontré misyé Guillot, i té di nou konsa, yo té mété on sòt dè kaptè, ou résèptè, an pa sav, é yo té fouyé kannal-la, é yo té pòté matéryo-la monté anlè, a do d'âne. Anlè bourik. Mé wi. Yo té pòté matéryèl-la monté, é sa i té mason té pòté, sa i té pé, yo pòté'y kon yo té pé, é yo konstwi sa nou ka kriyé on sòt dè rega, on biten, pou yo té pé sa démaré kaptaj a dlo-la. Dakò. Vwala. Alò, Suzanne ka di nou, la nature reprendra ses droits par rapport à sa nou té ka di toutalè-la, éfektivman. Wi, pa rapò a sa Jean-Luc di talè-la la. Wi, wi. Ében, sa byen, tou sa entérésan. Alò, sa nou ké fè, nou ka fè ti kanpo-la, épi nou ka kontinyé a Vilaj Davwa, i ni ankò dòt... Alò, nou ka kontinyé on fwa, annou alé. Sétadi, modènizasyon-la fèt a pati dè 1970, dan lé zanné fen 60, débi 70, yo koumansé konstwi lé rézèvwa dlo. Wi. É a pati dè la, aprézan, yo fè dé lyézon. Alò, konyéla, ou ké twouvé on rézèvwa a Vilaj Lanklo, i ni yonn an Ho Plato, i ni yonn a Monchi, i ni a Malendure, i ni a Démaré. Ah, sa, sé sa nou ka kriyé, sé chato dlo-la? Sé chato dlo-la, vwala. Dakò. É donk, yo konstwi sé biten-lasa pou té pèmèt ni on méyè distribisyon. É sé a pati dè konstriksyon-lasa kè moun koumansé ka ni wobiné a kaz a yo. Dakò. Endividyèlman. La, sé té dé pli gwo rézèvwa, é donk, la, aprézan, moun té pé ni wobiné a kaz. La ankò, sé on dòt jwa pou sé moun-la. Sé on dòt jwa, paskè la, a moman-lasa, moun té ka palé dè lo potab. Ah, byen, sé sa. Moun poto ka itilizé tèm-lasa. Sé sa, lo potab, lo kourant. Mé lè dlo-la rivé an kaz a chak moun, yo ba'y non dlo potab, lo kourant. É a pa tout moun ki té ka pé mété on dlo toutswit a kaz a yo. Wi. Alò, défwa, fò ou té bénéfisyé dè èd a, sé sa yo ka kriyé CCAS konyéla la. Wi. É ou alò, fò mè-la té akòdé'w on ti sibvansyon, ou si fanmi a'w pa té pé, pou ou té mété dlo kourant-la anndan kaz-la dirèktèman. Wi, wi, wi. Donk, té ni on démach a fè pou sa. É sa fè piti a piti. Té ni on gwo solidarité kanmenm, vwala, alantou a sa osi. Wè, wè. Piti a piti, moun trapé, nou vwè, lè ou vwè pétèt on mè éli, a chak mandati, i té ka akòdé on pétèt 100, 200 kontè a dlo, i té ka akòdé chak sèktè on nonb dè kontè pou té pé sa fè kòz-la avansé. Dakò. Vwala. Alò, sé vré ke i ni dé, nou palé dè kaptaj, wi, mé sé vré ke o dépa, sa té on ti jan pli arkayik, pi nou ka, paskè i ni on misyé ki palé mwen dè pou Boubouyant, ke kaptaj-la, té ni on kaptaj dèyè méri-la, é sa yo té ka kriyé bassin des hommes, bassin des femmes, sétadi sé té on kaptaj ki té la, é yo té ka pran dlo-la adan basen, é sé moun-la té ka bengné. Bengné adan, ou ka vwè, bassin des hommes. Bassin des hommes, bassin des femmes, mé sé té la menm yo té ka kapté dlo-la, é moun té ka bengné adan. Alò, poukwa bassin des hommes, bassin des femmes, man mandé manman mwen sa, sé té on kèsyon de respè. Wi, toutafè. Madanm ka bengné on koté, misyé ka bengné on koté, mé sé té la menm kaptaj, menm kaptaj, fèt, pou té pran dlo-la, pou té pòté an kaz-la. Sé sa. Épi apré, nou vwè, pa rapò a sa, lè dlo rivé adan kaz, mé i té ni on féblès toujou, toujou pa rapò a vilaj ki an wotè, té ni on biten. Alò, donk, yo mété dé siprésè, dé biten asé sofistiké, dé matéryo asé sofistiké, é an fèzan la lyézon Malendure, Trou au Diable, Vilaj Monchi, jiska Vieux-Habitants, dapré mwen, Schœlcher, sé dènyé aksyon ki fèt anlè zafè dlo-la ant 2009 é 2012. Jean-Claude Malo sòti palé dè sa. Ében, yo fè on gwo travay, paskè té ka ni dé mank dlo an péryòd dè séchrès, é yo fè on gwo travay pou té fè an sòt kè i ni on lyannaj fèt adan sé sirkwi-la, é ranjé lé tiyo pou pa ni fuit, pou pa ni twòp pèt, nétwayé lé sirkwi pou pèmèt moun pa manké dlo. É an ka kwè dépi 2012, nou pa ni enfòmasyon ka di kè moun Bouyant ka manké dlo, sòf lè ou vwè yo ka nétwayé kaptaj-la, oubyen si, pa ègzanp, i ni on mové tan, yo ka fèmé dlo-la, pou pa mennen rézidi sal adan kanalizasyon-la. Mé i pa ka koupé kon avan. Mé pa ni koupi dlo kon avan. Anfen, si ni on moun ki ka ni, i pé di, paskè mi la nou pasé péryòd dè séchrès-la, sé sèk. É pon moun pa di yo ka manké dlo an wobiné a yo. Sa sé vré. É sé té on bèl travay, wi. É sé pou sa fò nou félisité lé moun ki ni lé zidé kon sa. É sa té pé toupatou, paskè nou ka tann kon sa moun dòt koté ka kriyé anmwé, yo pa ni dlo. É piskè nou ja konnèt sitiyasyon-la, nou ka sousyé nou dè sitiyasyon a yo lè yo pa ni dlo adan kaz. É wi, éfèktivman. Sitou pou lijyèn, pou timoun, pou tou sa, sa pa évidan. Mé wi, piskè dlo sé lavi. Alò, ében, nou ka kontinyé. Alò, bèl mèsi. Alò, Suzanne ka di nou, Suzanne avè nou toubòlman jòdi-la, ka di nou, a wi, pa rapò a sa Jean-Luc té ka di, é nou té ka di, i ka di nou, bonne idée, le bourg se meurt, le bourg de Bouillante se meurt, effectivement, donc faudrait peut-être repenser tout ça. Alò, ében, asi sa, nou ka fè on ti kanpo. Nou ka fè ti kanpo-la, épi nou ka réviré on fwa, on fwa. Rèsté konèkté asi Radio Côte Caraïbe. Nou ka kouté Ti Bren Dlo a Kanida. Kaz an mwen, wobiné pa ka koulé. O manman, tandé mwen, an té brizwen ti bren dlo. Ti bren dlo mwen lavandé. Ti bren dlo. Ti bren dlo mwen pé bwè. Ti bren dlo. Ti bren dlo mwen lavandé. Ti bren dlo. Té brizwen ti bren dlo. Ti bren dlo. Ti bren dlo. Yo pran dlo la kaz an mwen. Ti bren dlo. Dlo la kaz an mwen. Ti bren dlo. Wobiné pa ka koulé. Ti bren dlo. Wobiné pa ka koulé. Ti bren dlo. O manman, tandé mwen. O manman, tandé mwen. An té brizwen ti bren dlo. An té brizwen ti bren dlo. Sa la ka di a pa li. Sa la ka di a pa li. Adan papi bon ki asi monyè. Adan papi bon ki asi monyè. Sa pa kripi, sé kakadò. Sa pa kripi, sé kakadò. Wobiné pa ka koulé. Wobiné pa ka koulé. O manman, tandé mwen. O manman, tandé mwen. An té brizwen ti bren dlo. An té brizwen ti bren dlo. An ka sonjé lè an té piti. An ka sonjé lè an té piti. Nou té ka bwè dlo an tou a dlo. Nou té ka bwè dlo an tou a dlo. É ni gadé jòdi-la. É ni gadé jòdi-la. Nou pé pa bwè dlo ma. Nou pé pa bwè dlo bari. Nou pé pa bwè dlo ravin. Nonm gaté lanati. N'a ka sonjé lè té piti. Nou té ka bwè dlo an tou a dlo. Nou té ka bwè dlo an tou a dlo. Anni gadé jòdi-la. Anni gadé jòdi-la. Nou pé pa bwè dlo ma. Nou pé pa bwè dlo barik. Nou pé pa bwè dlo ravin. Nonm gaté lanati. Na gaté ma gran mézon. Na gaté ma gran chimen. Na gaté ma Térèz. Yo gaté ma Léodola. Yo gaté ma Radio Côte Caraïbe, sé radio an nou. Wopso la fanmi, sé Yemouna. Je fais confiance à Radio Côte Caraïbe, j'adhère et je partage. Radio Côte Caraïbe, sé radio an nou. Annou bokanté épi envité an nou. Wi, ében, nou ka di tout moun ki konèkté asi Radio Côte Caraïbe bèl mèsi. Nou adan lakou Côte Caraïbe é jòdi-la, nou ka palé dè dlo, dlo a Bouyant. Sé vré kè dlo, sé on biten ki byen enpòtan, sa présyé, likid-lasa. É nou palé, ben, toutalè-la dè kijan dlo, ben, sa té difisil pou té rivé a vilaj, mé i rivé, dlo, moun té pa té ni dlo kon aprézan. É moun té ka, ben, té ni dé robiné, dé fontèn ki té pozé dé koté, moun té ka chayé dlo an kalbas. É wi, ében, nou ka rivé aprézan, é nou vwè osi kè, ben, sa ki té mèt an plas avan, ben, pa rapò a évolisyon a sosyété an nou, ében, ni dé biten a rèpansé, ni dé réflèksyon a pòté. É nou ka kontinyé bokanté asi zafè a dlo-la, padavwa nou a Bouyant. É Bouyant, ében, sé vré kè konyéla tout moun ni dlo an robiné, mé ni toujou sé sous-la la, é pétèt yo ka èksplwaté diféraman. Alò, ében, nou kay bokanté asi sa, davwa, Herman, ében, ou ké palé nou, pa ègzanp, dè Laliz, ében, i ni on sous la, i ni dlo la. Palé nou dè dlo-lasa. Alò, lè an lévé piti, an té ni Palé Tivyé. Wi. Palé Tivyé, té ni dé twa, nou té vréman piti timoun, é té ni dé granmoun, papa an mwen, sé moun-la, yo toujou té kay an Palé Tivyé la, é nou té zanfan, nou pa té ka byen konprann. É apré, nou rann nou kont, té ni on vré koté kè moun-la té kay avè so a yo. Wi. Dlo-la, sé té on ti basen, on ti sous. Yo té ka pran dlo-la, yo té ka bengné yo akoté, san sali, é yo rété. Ében, sous-lasa, i ka ègzisté ankò. Wi. O Palé Tivyé, i pa lwen dè kaz a on misyé, lafanmi Echard ki la. É kòm i té ni twòp moun té ka vin anlè pwopriyété a jòdla, a konésans an mwen, i kouvè'y. Ah, dakò. I kouvè'y avè on fèy tòl, mé sous-la toujou ègzistan. Dakò. Lè ou monté, ou ka pran lawout dè Bwa Malè. Alò, lawout dè Bwa Malè, ni on istwa anlè sous-la. Sous-la té wout dè Bwa Malè, i té aménajé, é ou té kay a lantré la, ou ka vwè Laliz an win la, jòdla, lafanmi Marsol té ka abité la. Ou té kay la, ou té ka péyé, é ou té ka rékipéré klé-la. Dakò. É anba la, té ni, an chimen Bwa Malè la, té ni twa ben. Dakò. Té ni yonn, sé té rézèvé a lafanmi Marsol, yo pa té ka jen ba'w klé-la. Té ni yonn, sé té a dé fanmi, dé ben fanmi, dé moun té ka vin. É té ni yonn akoté, yo té ka kriyé sa le bain des amoureux. Alò, sé moun-la té ka vini, yo té ka pran ben a yo, alò, dé ti madanm, dé ti moun, dé fiyansé, dé moun té bizwen rankontré yo la, é sa, fò ou té ay pran klé-la, ay bengné, ou té ni on diré pou té, lè ou té ay adan, é yo té ka di'w a tèl lè, fò ou vin ramné klé-la, é ou té ka fèmé ben-lan, on dòt moun té ka rèpran klé-la, é ensi de suite. Dakò. La, ben-la té pwòp, i té byen aménajé. Jòdi-la, i ka ègzisté, mé an win. Dakò. I toujou la, mé an win. Apré, ou té ka monté, sur la droite, bòd lanmè-la, té ni on fanmi, té ni on lokaz le long de Pigeon, é té ni on fanmi, lè nou té kay lékòl, on fanmi ki té ni dlo cho la koté yo. Tout zanfan lékòl té kay adan'y. Tout zanfan lékòl té kay adan'y. Dakò. É jòdi-la, ojòdla, ou ni on fanmi a nouvo ki la, i ni on ben an bon pyé, i ni on source chaude an bon pyé mango, anlè téren a'y ki klotiré, ki la, ki ka ègzisté. Ében, nou ka byen vwè, nou a Bouyant, éfèktivman, ni diféran sous a dlo cho ki ègzistan. Apré, ou ka twouvé le bain du curé, an sav Lilèt Pijon, ni on dlo cho. Ah wi. Lilèt Pijon, ni on dlo cho adan'y, é ensi de suite. Dakò. Ében, nou ka kontinyé, bèl mèsi. Nou ka kontinyé davwa le Bain du Curé, sé o nivo a plaj a Lans a Sab. Alò, vwala, le Bain du Curé, o nivo a plaj a Lans a Sab, i byen aménajé osi. É nou ka présizé dlo-la cho. Dlo-la cho, é sé on dlo dous ke onlo moun ka vin pran pou yo pé sa itilizé kòm eau potable. É eau potable é naturelle, ola menm dé moun ki ka travèsé an bato, yo ka rété é yo ka ranpli sitèn a bato a yo, oubyen bidon a yo, paske selon sa on vwayajè kanadyen di mwen, lè i ka travèsé oséan-la, pwen-la maké la. Dakò. Sétadi ke sa sinyalé ke ni on dlo natirèl ki ka koulé an montagn-lan. Ah, yo ja répètoryé. Yo ja répètoryé. Alò ke avan, yo té ba'y non Bain du Curé, paske a pa nenpòt ki moun i té kay bengné la, i té rézèvé o kiré. Dakò. Sé pou sa yo té ba'y non Bain du Curé. Apré sa, yo lésé lé jandarm, kòm la gendarmerie vin tou pré, yo lésé lé jandarm vin la, paske ou sav avan, sé té a Pijon, sé labé-la té, jiska mentnan, en, yo té plis enstalé a Pijon. Wi, ni presbitè-la. É prèmyé légliz Bouyant té a Pijon. Wi, dakò. Donk, sé té on ben spésyal pou yo, paske yo té dékouvè ben. Apré, yo palé dè on koté an bou-la, yo ka kriyé an Ben. Wi. La osi, ni on ben cho. Wi, bòd lanmè-la. Bòd lanmè-la. Dèyè ansyen méri-la. Wi. Lè nou té lékòl, o kolèj, ében, antrè midi é 2 zè, nou té kay bengné la. Wi. Apré, ou ka monté, i ni dèyè légliz-la osi, dèyè méri-la osi, en, i ni dlo cho la osi. Wi, dèyè méri Bouyant. A ben, an pa ni konésans a'y. Egzaktéman. Wi. É donk, lè ou monté, apré, ou ka vin twouvé les Bains Chauds de Thomas. Donk, sa, li dékouvè trè ta, en, paske aparaman sé on péchè ki ay lavé men a'y é ki twouvé dlo cho la la. Wi. É apré analiz, yo vwè ke sé on dlo dous ki ka koulé, i ka tonbé an lanmè-la, é asé cho. Toutafè, é sé la ke moun kay bengné. É sé la ke moun kay bengné. Basen-la a Toma. Bon, apré pa mal de rechèch, en, yo dékouvè ke dlo cho la, vapè chòd la é a Bouyant la ki ka mélanjé adan dlo-la, ni éfè térapetik. Ou vé di adan lanmè-la, adan bè-la? Wi, adan bè. Alò, sé pou sa ou ka vwè anlo moun ka vin bengné a Titans. An bou-la. An bou-la. An bou-la, wi. An bou-la, é a Toma osi, o Bain du Curé osi, ki vin on biten piblik. É moun ki kay bengné o Bain du Curé ka rann yo kont ke, apré analiz, yo ka vwè dlo-la sé on dlo pir, i cho, mé sé on dlo pir. Ében wi, alò. É i ka sòti an montagn-la, i pa ni pon koté ou pé di, a wè, mi la dlo-la sòti, ayen, yo ka anki vwè dlo-la ka koulé la. É sé pou sa an té ka di toutalè-la la, moun-la té ka kouté lanati, é yo té ka tann dlo té ka wonflé adan falèz-la, yo té ka suiv pou yo té twouvé lasous-la yé. Vwala. Alò, a Lans a Labak osi, i ni on dlo cho, mé kòm i adan on marékaj, donk moun pa tèlman ay adan. É a pa tout moun i konnèt li, sé sèten moun i palé dè sa. É lè nou té ka fè trasé pou nou té ay vwè Indigotri-la, sé on moun ki té ni on jaden la ki di nou, mi la ni on dlo cho. Dakò. Vwala. Wi. Mé tou sa pa èksplwaté. Sa ki èksplwaté konyéla la, sé, anfen, lè an di èksplwaté, sétadi ke sa pa rapòté Bouyant ayen, si ou vlé, en. Sa piblik. Ou vé di pa rapò a, sé dlo-la? Sé dlo-la. Dlo-la pa rapòté Bouyant ayen. Wi, valè, i ni valè, mé i pa rapòté Bouyant ayen. Sétadi ke sa plasé adan dé zòn piblik é moun-la ka pwofité. Dayè, pa ègzanp, an bou-la, nou sav trè byen ke sé dlo lanmè ke santral-la ka itilizé, ki ka rèdésann an lanmè-la é ki ka fè moun di byen. Wi. Paske i ni souf adan. Wi, dlo-la ka rèviré o nivo a lanmè-la. I ka sòti o nivo a 45 dégré apéprè, vwala. É a Plato, on koté yo ka di Bigòt, ében, mwen té ni timoun an mwen, ében, papa timoun an mwen té ka chèché dlo pou nou té ba'y bwè. Wi, a Bigòt. Wè, paske sé on dlo ki pir, i pa té ni pon... I té cho? Non, i pa té cho. I pa té cho, on dlo dous, on dlo a sous. Mé an pa menm sav si sa ka ègzisté toujou, paske avè lé mouvman a latè, ou pa sav si dé sous pa disparèt. Dakò. Ében. Alò, lè ou ka gadé, té ni osi dé ma. Té ni dé gran ma. Wi, sa. Dé vré ma. A Malandio, pa ègzanp, té ni on ma, i pa té ka janmen séché. Tout lanné, tout lanné, menm si ou té ni tout solèy, lè riviè té ka bésé, sé ma-la té toujou ni dlo, toujou ni dlo. An ki jan moun té ka èksplwaté sé ma-la? Alò, mwen, an pa vwè moun sèvi tèlman avè'y. Wi. Pa kont, lé ma té konnèt sur Malendure, à Haut-Malendure, onlo moun té kay fè bèf a yo bwè adan'y. Dakò. Té ka sèvi pou zannimo. Lè ou té lagé bèf-la, prèmyé koté i kay, sé anba ma-la, é i té ka bwè dlo, olyé ou té chayé dlo ba'y, an ti bidon kon moun ka fè délè. Wi. Ou té ka enki lagé'y, i té kay an ma-la, i té ka antré, i té ka bwè dlo. Dakò. É a Monchi osi, té ni on ma, bò chimen. A wi. O tou pré bò lawout nasyonal, ében, té ni on gran ma la, é mwen, an té ka vwè moun té kay chaché dlo pou yo té ba bèt bwè adan, oubyen lavé sa yo ka kriyé sèpiyè jòdla. Wi. Moun té kay lavé sa adan ma-la. É tousa, sa konblé. É yo konblé'y, vwala, douvan, vréman douvan, prèsk o Amalo la. Laplipa dè ma konblé. É yo konblé'y. Pa kont, ni on ma ègzistan ankò a Bouyant, i a Plato. Lè ou monté dans les hauteurs de Plateau, jòdi-la, ou ka touvé on ma ki ni dlo. Wi, wi, fò nou ké ay vwè ma-lasa. Nenpòt. Plato. Wi, fò ké ay mennen. Wi, wi. Plato, wi. Fò pran randévou. Dakò. Non, ma-la, i ka ègzisté, i plen dlo adan, lè nou ka maché. A ben, vwala, mé sé ki lokazyon pou nou toutalè, lè nou ké fè mach-la, nou ké pasé la? Non. Dakò, toutalè. A, OK. Pasé léjèman pli ba. Ében, a wi. Dakò, Luc, sé byen. Alò, i di mwen la, lè Herman ka èspliké, sé apré lé masè, apré lé sè. Wi, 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 jis apré lé masè. Ant lé masè é doktè-la. Vré non yo ba sé moun-la, lé masè. Sé lé sè-la. Trè byen. Alò, vwala. Ben, nou ka fè on ti virgil, épi nou ka reviré on fwa, on ti virgil, Lundo. Annou fè, talè ou vé la. Nou pé fè sa. Sé sa, nou asi Radio Côte Radio Côte Caraïbe, sé radio nou. Vwala. Alò, ében wi, nou adan lakou Kòt Karayib é nou ka rivé piti a piti, en, asi, nou ka désann adan émisyon an nou, nou ka avansé. É ou té anvi rajouté on biten, Titine? Non, jis mwen té di konsa, lè nou ka palé dé tras. Wi. Wè, nou ka di tras de l'eau. Wi, éfèktivman. Mé tras de l'eau, sé jis paskè toupatou moun té ka pasé adan zòn sid, Vilaj é Monchi, wi, sé té maché an tras pou ay chèché dlo. Wè, sé sa. É sé pou sa, lè nou rankontré Raymond Guillot, nou fè rèpòtaj-la avè Jean-Luc é lézòt kanmarad, nou ba rèpòtaj-la non Les Traces de l'eau. Ah, la trace de l'eau. La trace de l'eau. Dakò. Vwala. Donk, sé té pa rapò a sa. Wi. Ében, sa ka pèmèt nou, ében, rivé jisteman asi mach-la ke Association des marcheurs de la Côte-sous-le-Vent ka òganizé. Davwa, Herman, fò nou di, ou sé prézidan Association des marcheurs de la Côte-sous-le-Vent. É zò ka maché, é zò ka òganizé on mach, éfèktivman, dèmen, le dimanche 25. Ola zò kay pati a Vilaj, pou zòt pé rivé an Boubouyant, mé tousa pa anwo. Wi. Vwala. Alò, nou ka pati éfèktivman a Vilaj. Alò, an ka di an kontan, an kontan pou sa, lé tras fèt, é ni onlo moun ki rézèvé. Vwala. Sé sa ki ka fè vréman ankourajan, dans la mesure que nou ké maché apéprè a un peu plus de 200 moun. Dakò. É donk, sa trè, trè, trè entérésan. Ében, ki ni onlo moun ka maché. Alò, nou ké fè, an jénéral, on sirkui ola yo ké vwè tout sé rakòdman a dlo-la, ki ka pati de Trou à Diable, ki ka rivé pli lwen ki la nou ka pati, ki ka kontinyé si Vilaj, mé nou ké pati dans les hauteurs de Village, hein, pa lwen de chapèl-la. Wi. É nou ké travèsé Sous-Bois pou travèsé Thomas, Massieu, Plateau, é nou ké fini dans la descente de Rolier. Dakò. Dans la descente de Rolier, sé on mach ki pa ni tèlman difikilté, ni pa ni tèlman difikilté, ni dé jenn an vwè ka vin, dé zanfan menm ki ka vin maché, mé nou ké mandé tout moun pa ay vit adan sa, sé pa on biten pou, a pa on kous. Non, a pa on kous. Donk, sé on mach pou nou byen aprésyé é yo ké dékouvè kanmenm onlo biten. Dakò. Dékouvè nati-la, dékouvè vré dé enstalasyon ki pozé la, trankilman. Sé vré ke nou palé dè dlo, nou palé dè enstalasyon, mé pétèt, alò la, bon, sé ké lokazyon dè vwè pa yo menm, wi, sa ki ka ègzisté. Wi, yo pé vwè pa yo menm kijan dlo-la té branché, sé on koté ki pasé. Sa ki ni, sé on pakou an té fè dépi trè lontan, an té toujou révé fè on mach adan'y konsa. Mé malérèzman, lè nou alé la, ni moun pa ka pasé la ankò. É ni on paké bwa, on paké biten, nou té oblijé préparé nou, fè ékip, é ay wouvè vrèman tras-la. É nou ké fin wouvè'y par la suite pou nou pé kontinyé, paske sé on tras nou pé lésé fèmé ankò. Dakò. Alò, sé vré ke o dépa mach-lasa, ben, Titine ké la, i ké prézanté kanmenm on ti volé pou fè on ti topo istorik pou sé moun-la ki ké la. Alò, mwen pèsonèlman, an ké sèlman palé toujou de la sékirité. Wi. Ki jan pou moun maché, wi, paske plis de 200 moun. Sé on mach kanmenm ki ké ni on ti désant adan'y on koté, fò yo fè byen atansyon. É an ké palé yenki de la sékirité, é an ka konté sur tous les adultes pou yo pé ni on solidarité. É une fois ke nou ké rivé dan dé zòn ola yo ké pé kontinyé maché tousèl, ou tout moun ké ja an sékirité total, à ce moment-là, nou ké pé laché kèlkè moun ki vlé maché un peu plus vite. Dakò. Paske sa pa toujou fasil de fè on randonneur maché lantman. Sa trè di. Voilà. Dakò. Ében wi, alò, eskizé mwen, sé, ben, sé trè enpòtan, éfèktivman. Donk, mach-lasa, donk, de tout fason, lé moun ja konvyé, lé moun ké vini, yo ké maché, Titine, ou vlé di on biten pa rapò a sa? Wi, alò, atann, moun ki vlé, ki ka kouté nou oswè-la anlè Radio Côte Caraïbe, an ka raplé ke dèmen maten, an ka swété ke on maksimòm de vwati rété dan le bourg. Wi, i ni on dispozitif pa rapò a sa. Ké ni on dispozitif dé kar ki ké vin a 7 è mwen ka, ké ni on prèmyé kar ki ké fè on prèmyé vwayaj, i ké rékipéré moun. Donk, ké ni dé moun ki ké avè dé kawé, dé t-shirt pou pé oryanté yo anlè sé kar-la. É yo ké dépozé yo a Vilaj. Kar-la ké fè dé vwayaj. Chak kar-la ké fè dé vwayaj, é sé moun-la ké rivé anba la, é dépa-la ka fèt la. É kòm arivé-la ka fèt dan le bourg, otomatikman, yo ké rètwouvé vwati a yo, é san pwoblèm. Dakò. Alò, pou rékapitulé, donk, dépa-la ka fèt Vilaj, mé lé moun pé vin dépozé vwati a yo an bou-la. Wi. É dépa-la, 7 è mwen ka, pou yo pé lésé vwati a yo an bou-la, pou yo monté Vilaj, é konsa, lè mach-la ké bout. Prèmyé kar-la ké paré a 7 è mwen ka, i ké ja la. Dakò. Trè byen. Ében, on bèl òganizasyon, alò, ben, sa entérésan. Épi sé pou santé an nou, é dékouvèt, épi on pwen d'istwa osi, sa enpòtan. Dakò. Ében, bèl mèsi. Alò, nou ka di Suzanne, ki Suzanne avè nou toujou. Alò, bon, vwè, Suzanne ka tjenbé, davwa i poko ka dòmi, en. I kilè? 6, sé 6:12, minui. Woulo bravo, Suzanne. Alò, Suzanne ka di nou bravo pou Bouyant, paske lé médsen fon, Suzanne ki asi Paris, en, i ka di nou bravo pou Bouyant, paske lé médsen fon dé zòdonans pou lé pèsonn an métwopòl, an fèt, pour qu'ils viennent se soigner dans la baie du Bourg. Wi. Oh, vré zafè. Sé sa. Ében, di don, en. É la. Sa pa daté dè jòdla, en, paske lè ou ka rèmonté dan lé zanné 1800, ében, moun té ja ka fè dé ben dè vapè cho a Bouyant. Dakò. Ou té ka ni dé zèsklav té ka kenbé dé sòt dè dra. É mèt-la sizé anlè on tabouwé. Wi. É vou, aprézan, avè dra-la, ou té ka antouré'y, épi i té pran dé ben dè vapè térapetik a Bouyant. Dakò. Sa té ja ka fèt. Ében, alò, fò nou itilizé sa ki tan nou, sa nou ni, ben cho an nou. É rézilta-la, yo tèlman palé dè sa, fin pa bay on pwodui, jéotèmi-la, ki èksplwaté konyéla la, à grande ou petite échelle, mé i ni valè. Wi, wi, sé sa, piske jéotèmi-la ka pwodui kouran. Kouran. Vwala. Ében, santral-la. Wi, alò, Lina Racon la avè nou, bèl bonjou, i ka di nou, i ka di Suzanne bonjou, i ka di byen bonjou zòt tout. Vwala. Mèsi, Lina. Ében, nou ka di tout moun, ében, ki konèkté, bèl mèsi, mèsi pou konèksyon a zòt, en. Alò, si ou anvi rajouté on biten, Titine, avan nou bout. Non, pou mwen sa va. Sa an ké di pa rapò a dlo-la, paske dlo vin, i présié, an menm tan, i pé vin ra, paske lè nou ka gadé jan tout riviè séché, tousa. Donk, di moun, pran prékosion, pran prékosion. Si on jou i ni mankman, pran pasians, paske moun ja soufè dè pwoblèm a dlo, é sa pa anpéché yo évolié. Wi. É an ka rèvin asi sa Guillot té di. Guillot té di i ké fè dè vilaj on trézò. É lè an ka gadé, paske mwen ni on règa politik asi Bouyant, lè an ka gadé, la majorité dé mè ki ja pasé Bouyant sòti vilaj. Donk, i té ni on bon koudèy si vilaj, é i té ka kwè adan pèp vilaj. Wi. Pa rapò a solidarité a yo, fwa a yo, kwayans a yo é tousa. É tout moun-la té ni on sèl, sé konyéla ou ka twouvé dé rèlijion diféran, mé tout moun-la té adan on liannaj. É sé pa pou ayen ke ni on asosiasion Vilaj Nò é sé liannaj, paske tousa sòti la, adan rasin a sa moun vilaj viv. É donk, mwen ka di yo bravo, paske an jan la biten-la té yé la, si ou pa té ni on solidarité, on fwa, ou pa té kenbé. Wi. Donk, é yo pa vwè plis mizè ki moun, paske yo vansé kon yo té pé, mé yo vansé. Alò, an ka di woulo bravo pou yo, mé osi on pansé pwofon pou moun ki envèsti yo a fè vilaj vansé, a mété dé mwayen, a chaché dé mwayen pou té fè Bouyant avansé a nivo-la i yé la. Wi. Wi, mé pòté lò-lasa a kaz a chak moun. Wi, wi, sé enpòtan. É kon Jean-Luc té ka di nou toutalè-la, ében, éfèktivman, i ni on réfléchi si on chanjman, on évolision pou Bouyant, paske i ni on risk. Wi. Adan bou-la é adan palétuvier-la. Vwala. É fò rèpansé pou lavenir. Sé sa, pou sékirité a tout moun, nòt dévlopman, vwala. Sé sa, dabò, biten-la ka chanjé. Ében, bèl mèsi. Nou ké di tout moun, ben, bèl mèsi. Tout moun mèsi. Tout moun ki ka kriyé mwen apré pou di mwen ke yo aprésié émision-la. Épi, pa tèlman pou mwen, mé bon, pòté lakonésans san sav pou dòt moun. É vwala, an ka di yo tout mèsi. A wi, alò Lina ka di nou kozé-lasa byen toubòlman, an ka kouté, davwa zò ja di sa an konnèt. Vwala, donk, bèl mèsi, Lina. Mèsi. Wi, Lina Racon ki vrèman fè on touné a kat konsè an Gwadloup dènyèman. A wè, manifik. A wi, ou té adan hall des sports la. Félisitasion, Lina. Sa té bèl toubòlman, en. Ba wè, a Bouyant i ni sa i fo pou moun avansé, en, paske moun Bouyant enmé lavi, enmé moun, enmé tousa. Wi, é moun-la ni talan. É moun-la ni dé talan kaché a èksplwaté, ében, yonn a lòt. Sé sa. Ében, bèl mèsi tout moun, bèl mèsi Suzanne, Philippe Serin, Marie-Laure, Raymond Abéli, Jean-Claude Malo, Jean-Luc, Lina. Vwala, nou ka di zòt bèl mèsi. Épi mèsi Herman, mèsi, ben, Titine, Henriette Patrick, Herman Farnab, Jean-Baptiste osi, Mamilone ki té la. É bèl mèsi a Dominique Farnab pou la réalizasion, avè asistan a Luc Fetama é Jean-Luc Mamilone pou sé mòso mizik-la. É rèsté konèkté asi Radio Côte Caraïbe. A on dòt. Mèsi. Pou kouté Lakou Kòt Karayib, si ou raté'y lè sanmdi, pa pè, i ka roupasé lè dimanch a 11 è, lè lendi a 11 è édimi, lè mèkrèdi a 6 è édimi di laprémidi, é lè mawdi a 9 è, lè a Pari. É sonjé, rèsté konèkté asi Radio Côte Caraïbe. Dédikasé à mes frères, pou gason, ja konnèt, réyèlman. Pou nèg Gwadla la, réyèl sé pou fanmi-la. Nèg a Kòtcha la, nèg a lanmou la, doubout anfan la, wo, wo. Dlo, lapli, dlo rivyè, lavé tjè an mwen, é nanm an mwen. Dlo béni, dlo lanmè, koulé Apré lanmou, jan nou ka swé.